Good morning, jɛ ni dial tin ti guic kɛ tin ŋa jɛ ji̱ röl a thar am bi jɛ guic kɛ. Ka nin ni mi ram mi ci loth lät kɛ run waŋ kiɛ ram mi ker kɛ run waŋ ciɛ mɛ ker ciɛ mɛ ker mɛn kɛ thaak mɛn. Jɛn thaak la wä kɛ jɛ lɛn lɛn thaak dhiec bakɛ kɛ kɔ. Kuoth Nhial la tekɛ liak kɛ pay the morning pa kɛɛr. Jɛn jiec dɛ kɛ rɔ tɔ̱ ci ŋuɔ̱t ɛ thaak dhiec kɛ run waŋ bakɛ. Ya. Lɛ lar Kuoth ɛ tɛ̈th lɔaac jɛn ciɛ jakä bak kɔn gaat kɛ thaak mɛ. Kɛ ciɛ mar tin gɔw cikɛ jakä bak kɛ thaak mɛ tin tɛ̈ŋ guamɛ mɛ tin däk Africa tin cikɛ jakä but. So dee Kuoth ɛ lar tɛ̈th lɔaac kɛ nhiam kɛ jɛn thaak mɛ. Kä dee jiö diaal ni ruac kɛ ciötdä. Dee kuäär Kuoth kɛ jɛ lɔaac dee te kɛɛl kɛ kɛ. Dee lat kɛ ciötdä jiäk. Kɛ ni diaal lat kɛ ciötdä gɔaa kɛ bä kɛ da̱a̱k. Kɛ Kuäär Yecu mi bi piny. Jakɛ jɛ kɛ tiɛt ɛ gua̱n. Cɛ ben cuuc gua̱th ëëdan ëë ca jɛ jak thi̱n. Cɛ cuuc kä cu gua̱n ŋot kɛɛl kɛ jɛ kɛ ŋäcɛ jɛ wëë lanɛ latdɛ. Ya. Dee rɔɔdɛ bum kɛ mi cärɛ kɛ nɔmɔ rɛy kä tin diaal in jäkä. Dee rɔɔdɛ bum kɛ ka̱n Kuäär Yecu ka̱n a luɔth. Ca dee bä luɔth. Ka̱n göök diaal ti ci rɔɔdiɛn jiɛc ni wal ni kä Ithɛrɛl bä ka̱n kä luɔth. Ca kɛ cieŋ jiäk ɛ döörkiɛn ti tekɛ kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö nɔ Ya. Kɛ ɣöö nɔ ciɛn bi kɛ lem kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö ba ŋä nhɔk kiɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ba luɔth. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ ala Kuoth ala Kuothda. Min jakä kɛ jakä tëk. Kä ŋäc tɛ diaal a ti kɛ thuɔ̱k rɛy döör. Jɛn Kuoth ɛ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kä. Bɛ nɛy tin kɔn ɛ ŋa̱c kɛ thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin ci ka̱a̱k ni rɔɔdiɛn kɛ kac kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni wal ni mëë te na dee wec. Ala yɛn mi thilɛ raan ciɛ man ni kiɛ thilɛ raan man mi la ja län ŋuak. Raan la go̱o̱rɛ jɛ mi ŋot kɛ tëk kɛ tëk kɛ wadu mi di̱i̱t mi tëk. A ji̱ la lätdɛ history ni ɛn mi ma ta̱a̱n tɛk kä Mɛrkɛ mi la ruac kɛ history dhɔaar ma gaan ma lɛ kɛn a lätdä. Inɔnɔ lɛ kɛn a lätdä. Ni ɛ last week. Ca lat history dhɔaar a dhɔra kä Luɔl Japɛ ŋuandan. Ni kɛ run ti ci duɔth jɔk ɛlɔ̱ŋ mɛn a uncle in di̱i̱t ŋot kɛ tëk back of the day, but kanɛ ma liŋ. Ca lat dä last week dämaari Gatwec That kä Gambɛl ɛn guamɔ. Ala dhɔra mɛ nanɛ ti ni thi̱n kä Luɔl ala kɔn ji̱ gɔal Jap kä rɔɔda guandan Luɔl ɛ Luɔl Jap. Okay. Kuɛ la Luɔl Mandɛɛŋ. Mandɛɛŋ dan kuɛ la Mandɛɛŋ buɔy n ku la Mandɔɔnda n ku nɛy lɛ ti thi̱n kɔn ci buɔy kiɛ ji̱ Mandɛɛŋ diaal ɛn kɔn. Puɔ̱nydɛ cɛ nak kɛɛliw kɔn nɛy ti kɔn. Okay. Luɔl Japɛ dan kuɛ la jɛn dhɔr gua̱a̱r in kuan nɛy lɛ dap thi̱n i̱ ku gua̱n dɔɔnda jɛ lɛ yath piny ni wal ni kɛ gua̱a̱th bä na thi̱n ɛmɛ kui̱ny nɛy mɔ ni mɛ kualɛ cɔl i̱ Luɔl Jap. So mi cɛ lɔ tuɔɔk ɔ history ni diaal ɛ tɔ. Kɛ dhɔr gua̱a̱r ɛn tämɛ wi̱c cieŋ gua̱a̱r kä Luɔl. Ɛ jɛn ca Mathur ca jɛ la̱th thi̱n ɔni. Wuɔl ɛn dan ɛ tekä Facebook dämɛ cɔal i̱ Nuer Queen was the big history. Kä kɔn ji̱ Lual ɛn dan kɔn diaal mɛ ji̱ wec kueer Mandɛɛŋ one day mi Kuoth i̱ tëk kä kɔn nɛy diaal ɛ tim wä raan wä tëk kä wä te tekɛ muc. Ba kɛ rialikä kɔn diaal ba foundation area damändan bi nɛy ti ŋuan kɛn bi kɛn ɛ puak thi̱n yɛ mɛn puak na thi̱n. Mëë ca nak yaŋ cäŋ ɛ dan dhɔra ciɛ näk a that yaŋ. Näk ɛ nɛy tin kɔn ɛ te dee wec tin yan kɛ wec kä Luɔl. Kiɛ kä Mandɛɛŋ. Näk ɛ kɛn yaŋ. Yaŋ puthä mi la thop kɛ nɛy ti di̱t. Ca lɔk la̱t ciɛ lä nɛy. Mëë cɛ tuɔɔk ɣöö nɛnɛ dee Luɔl Jap dee luaak Kuɔth dee wä yiath piny thi̱n. Ca luaak Kuɔth ca naŋ rɔŋ li. Ka̱n naŋ ciɛ dee raa duŋ wec mi la duŋ luaak mi la duŋ gua̱ndɔɔŋ. Ca naŋ ala wä ba wä la̱t kɛ la̱t in da̱a̱n te Luɔl Gaa-jaak in da̱a̱n thi̱n ba wä cɔl i̱ Luɔl Christian ni. Okay. So ɛn gua̱a̱th mɛ ci kɛn wä kɛn ji̱ Christian ni kiɛn diaal ɛ kɔn. Wä kɛn Luɔl i̱ wä kɛn a ri̱t ala Luɔl Christian ni ba ciöt in da̱a̱n a tekä Luɔl Gaa-jaak ba bɛ naŋ gua̱a̱th mɛ ni. So ni ci kɛn a tok a läni ca la̱t tekɛ thi̱n mɛ ciöt gani ti ŋa̱c ni wal mi ŋuɔ̱t a kua cɛ kɛ liŋ pan kä jɛ mɛ la̱t kɛ history nɔmɔ ni. Ɛnɔnɔ dämaari Gatwec ɛn cɛ jiɛn. A ca tok a tath a ca tok a läni cɛ jiɛn cɛ wä jɔp piny because tëëkɛ ruac cɛ wi̱c cieŋ gua̱n. Ca dee wä ri̱n ni jɛ baaŋ i̱ ɛ Luɔl Christian ni. Tëëkɛ mi dee gɔ̱r. Mi dee nyoth kä nɛy tin kɔn ɛ tekɛ wec. Mi dee Christian ni jɛ kulɛ wä la̱t kä jɛ ca däk ɛ nɔmɔ tɔl tɔl. It's not there no more. Okay, ca lar yes, you right. Thilɛ mi wa la̱t kɛ ciöt ram ɛ dɔ̱diɛn. Ram mi cieŋ dee wec a cieŋ thi̱n kɛ ɣöö yieen thi̱n ca ja̱l ca woc wi̱c. Period. But ca wä moc kɛ neemni ti kɔ̱kiɛn wa ŋɔak wa kä riet. Ɛnɔnɔ tëë dho̱l dhuaar mi a thi̱n bɛ wä guic pay ni ruac bä pan ɛ tëë ni kä kuɛrɛ ŋa dho̱l mi la ŋa lɛŋ dho̱l mi cuali Nhial Bum, my brother la lɛŋ ɛlɔ̱ŋ. Yɔ mi ta̱a̱ kä live video bɛ jiök nyɛ lɛ bä. Yɔ mi ku te kä live video back of the day kɛ wä lɛ kɛn a lɛŋ kɛn gaat malä ni muɔ̱ŋ. Yɔ ku te kä live video ba ji̱ ku nɛn mi ku na thor ɛnan. Jɛn ni yɔl ni dual kualɛ bä kɛ ku nyɛ lɛ bä guɛ jɛ la cɛrɛ ni kɛ niɛm ni wec dhuaar guanɛ kɔn kɛnɛ kɔt wec dhuaar guanɛ kɛn a lor anan la lor na anan kä live video cɛ kɔt dhuaar run. Cɛ thiec dhɔra cɛ lɔ döny kɛ kɔt di dhɔra cɛ döny kɛ kɔt di wi̱c cieŋ luali. Cɛ jiö ti kɛ kɔt but ka̱n ɛmɛ liŋ but pan kä yɛ gat wec jiö ya wi̱c cieŋ cɛ döny kɛ kɔt. So it's good ɛ wee ji̱ raan mi ti kɛ bɛk ti kɛ jɔk. Bi jɔkdu bi ɛ lat gua̱a̱th in dan ɛ bi thi̱n. Okay. Kä bi story ni bi kɛ liŋ mëë dan ɛ ti na dee wec. Ala gat mi te guur mi ti thi̱n kä tiek muɔɔr. Mi ɛ gat dhol. A wa yes. Ala lia̱a̱ ɛ duŋ gua̱n jiäkni. Ciɛ duŋ Kuɔth Nhial. Okay. But la ram mi di̱i̱t la ti kɔr gatdɛ. Okay. Bi gua̱a̱th mi ji̱n wut. Gaat ti ŋuan ni kɛn mëëdan wa mëë tiek gua̱nikiɛn. Ci kɛn malɛ tekɛ rik kɛ ɣöö la gua̱ndiɛn la mi kɛ gaat dhɔl bɛ gua̱ndiɛn bɛ kɔɔriɛn bɛ kɛ guɛc lɛɛr. Bɛ kɛ moc kɛ riet puthä cäŋ jɛ rietkiɛn lɛ kɛn ka lät kɛn i̱ ti di̱t kɔn. Ba riet puthä ba jɛ thöp. Bi gatdä mɔ bɛ wä gua̱ndan a go̱o̱r ëë wëë thi̱n a lɔr. Thilɛ mi la riɛk. Thilɛ dak gua̱n gatdä. Bi gat dhol mi bi gua̱n a thöp gui̱i̱c yi̱ kä gua̱n tɛ̈r. I̱ kɛ ɣöö cɛ lo̱k. Of course mi ci lɔc gua̱n gatdä mi cɛ jiɛɛk kä ti duer mi ci gatdä jɛ la̱t. Derɛ gatdä derɛ jɛ lam. Mi ti kɛ riɛk dhɔrun la ɣöö ri cieŋ a ciɛk cieŋ a kɛn ɣɔk ti kɔl ɣän kɛ mal a lat kɛ nyi thor ni cieŋ la dieth ɣɔk ni ciaŋ ɣɔkun lɛ kɛn a dieth. Kä ji̱ ram mi dɔ̱diɛn ti rɛy riŋni. Ala wä nɛnɛ thɔr ɣɔɔku kä dieth ɣɔk ni ti kɔ̱kiɛn kä te dhɔru kɛ juath ti ŋuan ti bä nowhere, you don't know where they came from. Ji̱n puɔ̱nydu kä ruaadu bi nyuur ala ji̱n. Biɛ car ɣöö how come? Ɛŋu nɛmɛ bi dikä? Ɛŋu thɔr ɣɔɔ kä mɔ kä ɣɔk ci nyi ŋuŋu kä ci kɛn tɛn kiɛ ɣɔk ŋuŋu kä ci kɛn tɛn. Caru kä ruaadu nɔmɔ ji̱n kä ruaadu la ji̱n. Bɛ come to the point ɣöö biɛ go̱r ɣöö mɛ la riɛkdu mɔ ji̱n puɔ̱nydu bi, you have to figure it out, bi jiɛn bi dun biɛ go̱r. A jɛn i̱ ku la tekɛ tha̱a̱ŋ nath ti la kɔn ti la ɣöö dhee wec. Bi lɛ wä gua̱a̱du mi wi̱i̱ thi̱n ci Kuoth wä luäk gua̱a̱ ci wä luäk thi̱n bi wä go̱r ɣöö wap thi̱n. Thilɛ mi la problem nɔmɔ thilɛ mi yɛrɛ. Ala ɣöö nɛnɛ tëk mi tëk ji̱ raan kä ci tëk in tëk ji̱ kä ciɛ car kä ci guic ji̱dɛ. Kɛ ɣöö yɛn jɛn tëk gaatdä mëëdan ti ŋa̱c kɛ ca kɔn lat mëë kɛ na gaatdä ŋu ci kɔn lɛl mëë ji̱n gat. Okay. Ɛŋu mi ci kɔn tëë di mëë ji̱n gat kä mëë ci di̱t ɛ ɔ ni kɛ run ti ci duɔth jɔk kä kɔn ti kɔn nɛy ti ku ciaŋ lɛ bän tok kä America mɛ. Ɛnɔnɔ. So ŋäc kɔn ɛ lɛ ŋu. Cäŋ ram mi ka̱n ŋi̱eec mëëdan ɛ ciɛ mani ni ɛ ɣän nyɛ lɛ bä that kɛ te diaal kua lɛ bä nyiir kɛ kä ti wi̱c mɛ cien kɛ lät mëë ta̱a̱ dee wec. Kuacä kɛ kɛ ɣöö cä mal jiɛn ka̱n lät. Köm ni te kɔn kɛ wal wal kiɛn kɛɛl ka̱n kɛ thal, I don't know. Kuacä lat diɛn. But mëë cä ben kä America. Kuakä lɛ ben tuɔɔk wi̱c ɛn gua̱a̱ mëë tuɔɔk ba ben ŋi̱i̱c kɛ that diɛn. Ka thilɛ ɛn ciötkiɛn ɛ lat ciɛk ɛ la ŋi̱i̱c kɛ that kɛ köp. But dee mɔ la̱a̱k dee jɛ thal. Ɛn na ci ɛn ɛ expert kɛ jɛ ni ɛ jɛ la ja̱ lɔ ɛŋɛ ɣöö mi cɛ wee guɔ̱rä kuän nyɛ lɛ bä köp nyɛ lɛ bä köp ɛ la köp ɛ jɛ la muɔcɛ ni waŋdɛ kɛ glass ni. Because ca lɛ wä leny more than jɛn ni ram i̱ kuäl ɛ ŋi̱eec. So jɛn ta̱a̱ tiɛɛk ɛ nɔmɔ. Okay, kɛ ɣöö ji̱ raan bi guic ɛ la ji̱n kɛ waŋdu min lɛ ram mi dɔ̱diɛn bi ɛ go̱r bi ɛ dɔp ɛ leŋu lɛ dɛ mɔ ram mɔ. So to come to the point this morning, because that what I don't want to be talking, because that la wa ciara kä ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ɛn ŋa̱cɛ ca yiɛn dhɔra. Mi di̱i̱t mi tekɛ wuni diaal ɛ kɔk, tekɛ mar diaal ɛ kɔk, tekɛ ciɛ nyi ŋunikiɛn diaal ɛ kɔk. Gua̱r back and forth kä jɔkdɛ kɛɛliw mäni nhiamdɛ ëë full coverage kɛ mat, kɛ mat diaal. Dhɔr ciɛ näri dee ŋuandan jɛn kuëë lɛ guic kualɛ latdä mëëdan ciɛ kɛ cuali nya Magak, nya Magak. Nɔnɔ, nya Wunär, okay? Mi kuɛ lɛ lat history luak gua̱a̱r kä tɔ̱ puɔt kɛ jɛ kua̱a̱ yɛ ka̱n ma liŋ. Mëë cä thiec dämaar bä cɛ jiö ya. Ti kɛ luak kä tɔ̱ puɔt. Kɛ gua̱ndɔ na ciek däman tɔt. Ala nya ji̱ waŋ. Ci gua̱a̱r dɔŋ cɛ lät kɛ jɛ. Kä ŋa̱t i̱ kä tɔ̱ puɔt kɛ luak. Kɛ lueek kɛ da̱a̱n duek dhɔra kä luɔl. Okay. So wä kɔn nɛy ti̱i̱t a ba ciöt kɛ bän ya̱t ti̱i̱. Thilɛ nɛy character dhɔr cieŋ waŋ dan mi dee bä lat mi dee kueth kɛ jɛ kiɛ dee ben cieŋ jiɛk kɛ jɛ rɛy duaar gua̱a̱mɛ thilɛ jɛ. Okay. But that why te diaal ti ci kɛn a tiam. Kɛ gua̱n jiäkni cɛ jɛ lar dee liɛm puɔ̱nydɛ ciɛk cɛ lar a ɣöö cɛ lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä cɛ lar nɛy diaal. Secretly mi jɔc. Cɛ lar ɛ nɛy diaal ɛ ti cä kɛ luäŋ ci duɔth ni nyɛ läbä. But cä jiök ɣöö kä useless person mi wä luäŋ ni rɔɔdɛ kɛ cɛy-tan kɛ cieŋ mi cikɛ da̱k kɛ ɣöö cakɛ da̱k. I̱ bɛ cɛy-tan wä use against me. So do I care about that? Kä cɛ bi luäŋ kä ŋa̱c jɛ cɛ bi mɛ luäŋ mɛni mɛ bɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Ci tëkdä nɛmɛ ca bi mɛr ka̱m cɛy-tan jɛn ɛ Kuoth Nhial ɛmɔ. Kuoth ɛn kuäär lɛ cɔl ëë ku waŋä lɛ lɛp kɛ ɣöö ŋäc jɛ ta̱a̱ kɛ ko̱r cɛy-tan. But kä useless ni diaal in jiäk a riɛkiɛn kɛ ti go̱o̱r kɛn kɛ kɛ tëk. Mi kän Kuoth Nhial kän ɛ nyuur lɔcdiɛn ɛ kän kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bi tiey Kuɔth ɛ bɛ thieekä kɛ kiɛ bi Kuoth Nhial bɛ raan nyuɔ̱th dup kɛn ti kɔn in tuɔɔk kɛ nyinkɛ. Nɛmɔ ciɛ mi dee ben nyierä. But ŋa̱cä jɛ gääŋ in di̱t ëë ci gatdä ni Yecu Kritho. Mëë cɛ kulɛ jakä ɣöö nɛnɛ bɛ dueer diaal ɛ ti bɛ kä bɛ luɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä cua ben ŋa̱ri jɛ ŋa̱r kä kueth kɛ jɛ until today. Gakɛ rietkɛ. Tin diaal ala rɔɔda jiacɛ kä kɛ wäär. Bi Kuäär Yecu bɛ umbrella dɛ min gua̱a̱r ni jɛn bɛ kööbär kɛ jɛ. Bi lam ni diaal ɛ ti kɛ lat jɔɔri diaal in lath kɛ jɔɔdɛ nɛmɛ ɣä ram mi ka̱n raan mi tiɛm piny kɛ wäär kɛn cäŋ däär yäŋ yɛn niɛn yäŋ yɛn gaakɛ ji̱. Ciɛ ni wä car ɛ niɛn ni bä ji̱ nyier. Kɛ ɣöö yiey ti kököök, yiey ti ca rɔm. Yiey ti gua̱ndiɛn kɛ di̱ŋ ti kɛ ɣöö ŋäcɛ ni jɛ nyi̱i̱n ni yɛn kɛ gua̱n tɛ̈r tɛ̈r ram mi leny rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la na lar yɛn ram mi te yɛt bä däk kiɛ cök bä däk ca dee leny. But bi raan ɛ leny kɛ ŋu? Bi raan ɛ leny kɛ ɣöö ram ɛmɔ thilɛ ko̱r gua̱n tɛ̈r mi tɛɛr ɛn ta̱a̱ kɛ ko̱r gua̱n tɛ̈r mi lon ɛ la cɛk. Ko̱r gua̱n tɛ̈r jɛn kuäär ɛ nööŋ kar diaal ɛ ti̱i̱t ɛ jiäk ɛ ti̱i̱t ɛ bä rɛy tɛk ɛ dä. Ma ram mi luth ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n la puɔ̱c kɛ ram mi luth. Ram mi luth ci jaak go̱r i̱ bi ɛ dɛk. But kɛ ɣöö kar diaal ɛ ti ŋa̱c ɛ gua̱a̱th ɛnan ɛn jiɛn kɛ thi̱n. Ti ɣöö bikɛ come to the point ɣöö bakɛ ben tekɛ mi rom nɛy. Kɛ ti lat kɛ cɛy-tan ni ɛn bu ga̱a̱c ɛ ɣöö bi kɔn bä rom pan kä jɛ. Ca lar i̱ pan ciɛ mɔŋ, ciɛ mɔŋ. Ɛn ɣöö mi jɛn ji̱n ciek ɛ rom kɔn gua̱a̱th gua̱n jiäkni mëë cuac kɛ ŋäthi̱n ɛ ɣöö di ɛ wä thi̱n. Ca lat nɛ kä ti la lat ɛ nhiam, ti la lat ɛ ŋuak. Okay? We already know you. Ni kɛ gua̱a̱th ëë cɛ tuɔɔk thi̱n ɣöö ba bä lor kɛ ɣöö plan wäth ɣöö nyɛ lɛp mi wa wä naŋ gua̱a̱th mɔ rɔ puɔ̱ni diaal ala lat ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö ji̱ ko̱r cɛy-tan kɛ nɛy ti jiäk kɛ nɛy ti thap thap. Cikɛ nɛy ti lɛ jaak go̱o̱r ɣöö ba thuɔ̱k ba jɛ lat ɛ lɔr. Ti ɣöö ciɛ rɔ puɔ̱ni diaal ɛ ti cieŋ kɛ bi lɛ ben ɛ lat ɛ ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th ɛmɛ cu yɛn ɛ go̱o̱r ɣöö bia buɔth rɛy muɔ̱th. Cakɛ pal to̱ ɣöö röt kɛ kui̱dun kɛ ɣöö cɛ nyuɔ̱th ni kɛ Saturday night. Saturday night. A jɛn gua̱a̱th ëë wëë nyuɔ̱th history nɔmɔ thi̱n. The problem ɛ wëë bä tekɛ ram mi bi nɛy rom. Cia ɣɔn ɛ ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th mi dee yɛn ɛ kueŋ thi̱n gua̱a̱th mɔ cä rɔ piöth. I meet there. Kä ram ëë cakɛ wä rom. Leydun dan jiäk ɛn tɛ lec ɛn gɛt gɛt ɛ kɔn gua̱n di̱t jɛn ëë lorä. Cu ciek mɔ mɛ ciw ciw mɔ cuɛ ben kɔr cä lar ɣɔr wɛ di gua̱a̱th ëë lat mëë ba i̱ ba lat na thi̱n mëë cä kɛɛr. La kɛɛr ɛ bakä kɛ thaak 4 kiɛ thaak 3. Bä kɛɛr kiɛ thaak 5 mi ciɛ thaak 5 ɛ kɛɛr kɛ min thi̱n. Cua lat naath what going on. Cua lar pan ciɛ mɔŋ ji̱n bu ga̱a̱c mi jɛn ji̱n ciek ëë pan ëë rom nɛ wi̱i̱ ji̱ kä gua̱n tɛ̈r. Gua̱a̱th ëë lor yɛn thi̱n kɛ ɣöö dee coth thi̱n kä buay lɛ ba̱ny camdä. Ku yɛn lɛ yuac rɛy muɔ̱th kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bä cuk kä confuse ɛ gua̱a̱th mɔ with the plan gua̱n tɛ̈r mi cua cu nyuɔ̱th ɛ secretly. Okay. Danɛ kɛ puɔn kɛ gua̱ndɛ kɛ tɔ̱ɔ̱cdɛ kɛ jɛ. Mëë kualɛ wee wa tɔ̱ɔ̱c cua cu wä nyuɔ̱th secret dɔ̱ŋ min dee wä cu thi̱n yɔ mi ci nɔmɔ tuɔɔk rɛy tɛ̈kädɛ. Tin kulɛ lat ɛ ɣöö ji̱n tëëkɛ cɔw kua̱r i̱ lo̱k ni kɛ yiëëkun kɛɛl kɛ whateverkun kɛɛl. So ɛn ce̱tkɛ go̱r ɛn mi lɛ yɛn a guic ɛ yɛn a yɛn i̱ diaal tɔ̱ min bɔŋä kä puɔ̱ny jɛ nɛ. That the reason why ɛn cien a go̱o̱r ɛ bä bɛ ruac kɛ jɛ kɛ ɣän la min bɔkɛ ɣä lɛn ɛ ben ɛ päl bä wä kä mi dɔ̱diɛn ɛn min bɔkɛ ɣä jɛ nɛ. Ala telephone cɛ thia̱ŋ kɛ boc meli cɛ thia̱ŋ kɛ prayer request ni yɛn i̱ ti ŋuan ni kɛn. Tha̱a̱ŋdun jiök kɛn ca jɛ kä boc meli nyɛ läbä. Jakɛ ji̱ kä prayer request kä ci prayer dä loc, and then this and that, dee riɛ lɛp, dee riɛ request, dee riɛ accept. So ɛn cin yɛ bi accept. Cia luäk bä yɛn diaal ɛn ca tok a luäk ni pan kä jɛ ni kɛ Saturday kanɛ ni ŋa̱c ni what going on, but cia ŋa̱c rɛ yiëë kä ɣöö what going on. Tëëkɛ guɔ̱r kä ti cia wä luäk ni kä Kampala. Ɛn ɣöö nyɛ läbä ku bä raar kä Facebook because yɛn i̱ diaal in te kä Facebook guɛc kɛ yɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱ni gɔw tɔn kä ŋa̱ni dee ko̱r tɛɛr mi yɛ ko̱r rom. You guys know this. Yɛn video ni diaal in kɔn ka̱n thilɛ raan ciötdɛ yɛn kɛɛl rɛydiɛn kɛ diaal in kɔn. Thilɛ rɔɔdun ben a liak kɛ ɣän ta̱a̱ nɛ ta̱a̱ nɛ ta̱a̱ kɛ biɛl bä däk ta̱a̱ kɛ gar bä ŋuan ta̱a̱ kɛ nhiëm ti pɛn jɔk ta̱a̱ kɛ thuk bä däk ti ruac kɛ ɣä. Thilɛ yɛ ciöt thi̱n yɛn kɛl mëë lat kɛ kɛ ŋän nɛy tëë kɔn tëë lat kɛ ruacni yɛn te diaal a ti̱t rɔ ben a liak ti kä Facebook. Thilɛ yɛ ciöt thi̱n yɛn kɛl, thilɛ raan ciöt rɛydun. Mëë ca kɛ lat ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ mi ci raan mi ci ko̱r cop kɛ ŋa̱ni dee cuɔ̱ŋ waŋ ko̱r ala thuɔ̱k tɔ. Thilɛ yɛ ciöt yɛn te lät rɔ ben a duäc piny ti baŋ kä Facebook. That why tha̱a̱ŋdun tekɛ kä show up ni kɛn kä Facebook. Nɛy tin kɔn tin guɔ̱c tin ŋa̱c kɛ thuɔ̱k cäŋ lat kɛn luk ka̱a̱ŋ guic. Ruacni kɔn diaal ɛ ti rɛy rɔl diaal ɛ lat kɔn kä. Ɛn min bakɛ yɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ ti ci puɔ̱n ɛ thiäŋdä. Ala mal ɛ tɔ̱a̱c ɛ ɣer lɛ. Mëë cä thuɔ̱k kä live video ɛn cä puɔ̱n ɛ cä gäk ɛn cä tɔ̱ɔ̱c. Tha̱a̱ŋ nath cä yɛ jiök ɛn bä yɛ cal run. Tha̱a̱ŋ nath cä yɛ jiök ɛn cɛn bi ruac right now. Malɛ yɛn a guic ɛ thɔm tam bä kɛc. Kiɛ bä ruac normally. Mi ruacɛ normally ɣöö ɛn ŋa̱cä mi da̱a̱n a tuɔɔk. Ala ni diaal ti ci kɛn a dal kɛ kuëth. Ci kɛn a dal personally kɛ gak mi ti buk ga̱a̱c ɛn da̱a̱n ɛ la̱r jɛ or background buk ga̱a̱c. Background dan. Mëë la jɛ li kɔny kɔny la kap i̱ gat dumɛ dan ëë ci jiɛɛn. La jɛ li kɔny kɔny thil i̱ tɛl mi dee pa̱r kɛnɛ tɛl nyɛ läbä thil i̱ wuɔk mi dee pa̱r kɛnɛ wuɔk nyɛ läbä mi wa ben kä ji̱ cä puɔ̱ny ni mi dan. Cä nyɔk ɛ lo̱k cä nyɔk ɛ päl mi dee la naath. Ji̱n buk ga̱a̱c ɛ ciɛk mëë la kɔn ɛ tëë kɛ 20 years ago. Mëë lɛ kɔn ɛ jäl la jäl ni jɔk pa̱a̱t kä kɛ gak ɛn jiäk ɛn jiäk ɛn jiäk ɛn pɛt ni raal ɛ la ɣöö thil li raan dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi dee yɛn pa̱a̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ te na thi̱n ɛ buk ga̱a̱c cual kuɛ ciöt guut dɔ̱ŋ. Buk ga̱a̱c thil li fair at all kä nɛy diaal ɛ ti män nuääri. Tëë te kɔn thi̱n kɔn ji̱ Nebraska. Thil li ciɛk mi pa̱a̱r kɛ ji̱ jiäŋ ɛ ciɛk yakä. Pa̱a̱r yɛn yɛn ɛ nyuŋ li jɔk wec. Puɔ̱nydu la ji̱n buk ga̱a̱c ɛ ciɛk. Pethdu kɛnɛ lɛcku kɛɛl kɛ cio̱kku kɛ bieyniku tin cieŋ. Go back there. Wä no̱o̱ni thurä ni ku tëë wal tëë cɔal i̱ buk ga̱a̱c thi̱n kɛnɛ thurä ni kä tëë cɔal a nyi lɛpä thi̱n. Mëë lɛ kɔn pa̱a̱t ni a joc. Gua̱th ni tëë lɛ kɔn a te thi̱n kä Saint Regis ni tëë lɛ kɔn wä kä pa̱a̱t ni thi̱n pa̱a̱t ni nuɔ̱ɔ̱rä. Mëë la kap ni gat jɔk ŋa̱a̱ri gua̱th ni tëë te na thi̱n. Buk ga̱a̱c kɛ wä luaak Kuɔth ëë pay wä luaak Kuɔth mëë wi̱i̱ cɔw go̱o̱r luaak Kuɔth kä ɣöö ma a gua̱a̱ mɛ cur kul wä buk ga̱a̱c. Gua̱th ëë wi̱i̱ cɔw mɛ ri wi̱i̱ mac thi̱n. Ma ta̱a̱ kä Mɛrkɛ mɛ cuarɛ nyir thilɛ cɔw mänh kä ti bä ma naŋ. Even one day yɛn cɔw pɛrɛn dee bä ma naŋ yɛn ma banɛ thuɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ thilɛ kɛn cɔw. Ciɛn cɔw ma dee ciɛn dee naŋ gua̱th ëë wi̱i̱ rɔɔd rial kä thi̱n buk ga̱a̱c. Dho̱o̱l ɛn te yɛn kɛɛl wä ji̱ da̱p gaat da̱a̱r rɛw mëë däk kä ciɛn waw. Duɔl dee ɛn duɔth. Gat nyimaar jɛn ëë daap nyaadä ni nyan wi̱i̱r thi̱n ciöt nyaadä ni nyan wi̱i̱r. Cɔalɛ ɛn anɔth jɛn ciöt ɛ ŋa̱c kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw mëë daap kɛ jɛ. Daapɛ jɛ dhɔl liŋ li̱th ni rɔmɛ kɛn dhɔl diaal in kɔn. Guɔ̱rkɛ te kɔn. Mëë wi̱i̱ duɔl dɛɛŋ mëë wi̱i̱ ɛ go̱o̱r wi̱i̱ luaak Kuɔth bi rɔ kulɛ wä rialikä la buk ga̱a̱c bi ba kulɛ bä nɛn kä Facebook. Mëë ca nyin ku gɛth ca ku rialikä ɣän ka rɔɔdɛ rialikä kä Mɛrkɛ mɛ thil mi cä ciɛny. Gua̱th ëë ŋot di̱i̱t la ji̱n buk ga̱a̱c thi̱n ti kɛ tɛ̈l in dee kuany la tuaŋ in dee yɔ̱ɔ̱n jɛ naath ji̱n ci kɔn dee pa̱a̱r. Thil i̱ wuɔk in cɔal i̱ wuɔk mi dee rom kɛnɛ wuɔk nyɛ läbä. Thil i̱ wuɔth kä dee rom mi cɔal i̱ wuɔth mi dee rom wuɔth buk ga̱a̱c kɛnɛ wuɔth nyɛ läbä thuat. Mëë te kɔn kä pa̱a̱t ni mëë lɛ kɔn ka joc la jɛl ni jɛ kɔny kɔny kɛ ciel ni ji̱ gɔ̱a̱ŋ. Gak in di̱i̱t ɛn thilɛ ram dɔɔny ciötdu. Ji̱n buk ga̱a̱c thilɛ ram kui̱ history du. Mi lɛ kɔn kɛ ben a go̱o̱r a wee banɛ rɔɔdan lat kɔn mɛ te kɔn ni ŋäc kɔn rɔɔdan. I know you back of the day. But thilɛ mi ci kɔn mi rum a yɛŋ a kɛl. Yɛŋ a kɛl. Ca ji̱ liak ama gua̱a̱r ri kä do̱mɛ guɛl kä duɔl gua̱a̱th ëë ci riɛk dä tuɔɔk thi̱n kɛ 2020. Pay riɛk gat tuɔɔk ti kä ta̱a̱ kä Africa. Cua jiök nyɛ läbä ji̱n ci cärä kɛ ta̱a̱ yɛ ciɛŋ buk ga̱a̱c ɛ na duɔl ɛ jiäk. Lat ɛ ciɛk dhɔaarun. Ala ɣöö ni ji̱n ci gak kɛ na kä ci nɛy diaal cikɛ kuäth. Why? Gat mi cuali buk ga̱a̱c ruɔ̱ŋ ni jɛ duel kɛ ko̱ri kɛ naath kuäth ni na duel kä wa guli jɛ kɛ riɛk gatdɛ. Cikɛ yio̱k kä why dee na kuäth di ŋu dee na kuäth kɛ jɛ mɔ ŋu dee na ben kuäth kɛ jɛ mɔ rɛy riɛk kädɛ. Okay, kä yɛn nɛy diaal ɛ ti. Ciɛ kɛn yɛn nɛy ti moc jɛ kɛ riɛk ŋu dee kulɛ gak kɛ jɛ mɔ ni. Ram mi ciɛ ram mɔ ji̱n di riɛk guic di ruac kɛ na kä Facebook di ri cuil di na kuäth ji̱ ram mi ŋa̱c kɛ background du la nyɛ lɛ bä jɛ nɔ cä lat background du. Mi kui̱c ŋä jɛn background du nɔmɔ ŋa̱c ji̱. Thilɛ tɛɛl buk ga̱a̱c mi cual buk ga̱a̱c mi jäl mëë lɛ nɛy jäl kɛ 20 years ago kä pa̱a̱r ni gua̱th ila ka kua̱t thi̱n mëë ka̱n inyuur. Thilɛ tɛɛl mi päär kɔn, thilɛ wuɔ̱p buk ga̱a̱c mi päär kɔn, thilɛ lɛc te päär kɔn mëë ka̱n lɛc buk ga̱a̱c ka̱n kɛn yiɛn, ka̱n thok dun wä math thi̱n, ka̱n thok dun wä rol. Bi thok dun rɔɔdɛ kulɛ bä rol, bä kulɛ a buk ga̱a̱c mi tekɛ nhiam mi cuali nhiam mi cuŋ. Kɛ gua̱th wa lɛc la̱th thi̱n la wa rial kɛn ni jɛ kä pieth kɛ liw bɛ pieth bɛ kulɛ wä jakä cuŋ, bɛ kulɛ wä miɛt, bɛ kulɛ wä rol. Mëë cuali buk ga̱a̱c ɛ te nɛnɛ kɛ liw. Okay. Thil i̱ tɛ̈ lum a päär kɛ kɔn. Thil i̱ wäth mi cal wäth buk ga̱a̱c mi dee jal kɛnɛ wäth nyɛ lɛpä kɛn mäni ma te kɔn mäni ma ciɛ rial kä mɔ mi ci kɔc ni wäth. Ram mi biɛ leny, ram mi ca moc kɛ wäth. Jɛn biɛ leny. Kɛnɛ ram mi cɛ cak ni jɛ kɛ cak dɛn mɔ cu nɔw ɛ da̱a̱n ɛ bä piny kɛ liw yɛn te diaal rom ɛ ti kä Facebook. Thilɛ raan mi päär nɛy. Ba lapɛ rɔɔdun ɛ liak kɛ mi guic yɛn ɛmɔ liak yɛ rɔɔdun. Kɛ jɛ. Okay, ko̱ ŋa̱c jɛ ti ɛ gua̱th bia leny thi̱n, bia leny kɛ nyin cɔw ni kun te yin thi̱n ri̱i̱r ri̱i̱r rɔ lɛ yɛn wa nööni kɛ cäŋ ci ɛ kieth ciɔa mi lat kɛ ni cɔw. Ma thiec Kuɔth mi latdä ni jɛ ni kɛ last month ago. Ɛn ɣöö ciɛ marä ni ti kɛ yiëë mi nɛɛnä. Yiëë ciek ɛmɔ cɛ ŋä nyuɔ̱th ciek. Ciek ɛmɔ mucɛ gaat kɛ rik. Okay. Buk ga̱a̱c. Ruacɛ la ram mi gua̱r riɛk mi ca moc kɛ riɛk. Riɛk duɔ mëë ci tuɔɔk rɛy duël buk ga̱a̱c mi thilɛ mi ci Kuoth cieny kɛ jɛ. Ciɛ duŋdä. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal in ci talpon ɛ thiäŋ ta̱a̱ ni̱n ɛ bak ɣɔ̱a̱n tämɛ thilɛ gua̱a̱th thi̱n. Mi ci go̱o̱ri min lat ɛmɔ bi ɛ lat kä Bo̱o̱c Mɛl bi kulɛ accept ciɛ min cä kɛ tuany kɛn Bo̱o̱c Mɛl ikun. Thilɛ ram mi bä accept. Okay. Ko dueer mɛ la ka tuɔk mɔ kä Facebook gua̱a̱ mɔ bi yɛn wi̱dun kula. Open the light in ŋu ci light gägä. Bi yɛn wi̱dun kula ben a luc a ram mi la ben a tiɛm ŋä ni ŋä piny ri dueeli ma ta̱a̱ thilɛ bu ga̱a̱c mi jɛ ciötdɛ mɛr kɛk ri nyin kä diaal. Okay. Na ci kɛn a bi nyin ko bi kɛn a te kuany kuany kuar in a ba ŋän mëë lat jɛ ruac mɔ. A la duɔr mi ci Kuoth a nyoth la go̱r nɔn mɔ ba woc ba pal. Okay. Mëë dan canɛ kɔn pal kɛ yiey ŋäpä mëë, yiey ŋäpä mëë cikɛ ben. Wecɛ mɛ. Cu kɔn a luäŋ a pal ɛmɔ mëë ci na wi̱diɛn riet kä ɣöö gua̱a̱rdiɛn. Ɛ gaat kärɔ̱diɛn ci näk kɛ mi ŋa̱a̱p kärɔ̱diɛn ba. Yiey ɛ tɔ̱ mi lɛ yɛn Baibol ya guut ti latkɛ. Kɛn yiey ti ciɛ yiey ɛ tɔ̱ kɛ yiey ti la tuɔɔkɛ ni gua̱a̱th ɛ ruet kɛ gat thi̱n. Tëëkɛ Baibol ma ta̱a̱ thi̱n pan ma latkɛ. Ca kɛ lat kɛn tin diaal in kɔn ni ɣöö bi plan lat kä ɣöö ji̱n ni puɔ̱nydu bi rɔɔdu näk. Yiëë mɔ ca ruetdi. Yiey ruet ni baŋ bä ti ruet kɛ na baŋ kɛ gaat ba gaat ba kä ruet baŋ for no reason. Kiɛ gaat in kɔn in dap kɛ rɛy gagaŋni. A wä gat ɛmɔ la jiäk cua jiäk ni ji̱ man ni gua̱a̱r ruetdi ɛ thi̱n ji̱n man gat ɛmɔ ni ma biɛ dapɔ. Bɛ cu ben ka̱n in nyir ɛmɔ ni kä dapɔ ca dapɔ bɛ nɛy diaal bɛ kɛ ben nyir wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Baibol ɛmɔ ya liŋ pal lat kɛ jɛ ruac Kuɔth ɛmɔ. Okay, bɛ nɛy diaal bɛ kɛ cu ben tuɔk nyir ni kä dapdɛ ko jɛn ca dap a jiäk ni gua̱a̱ ca ruet thi̱n. Amäni dapdɛ amäni ben a raar amäni bɛ bɛ ŋuak ŋa̱c ɔ cɛ ŋuak bi la ŋa̱c ala ɣöö ba ram mi gɔaa and that ca deliver. Bi yiëëndan ëë ca dap ni kɛ jiɛɛt ni gua̱a̱ ca dap thi̱n aman kɛn gua̱th gua̱th ni ti yikɛ rɔ wä kap piny thi̱n kɛ yikɛ rɔ wä ruet thi̱n kɛ ci ŋuɔ̱ɔ̱n lɛl thi̱n gua̱a̱rdiɛn ɛmɔ. La gat ɛmɔ la cua cieŋ ɛ la gat i̱ teti la cua cieŋ ɛ la gat mi gua̱n nyiri. Mi gua̱n gak ci lɔcda tɛth cieŋ kɛ na nɛn nyuur ci lɔcda tɛth kɛ kɛ. A jɛn te kɔn kɛ piöör ti ŋuan ti te rɛydan ti lo̱k ku nath kä cieŋ kɛ ciaŋdiɛn mi dɔ̱diɛn kä nyiɛr kɛ na gueyni. Ni yɛn nɛy ti kɔn go̱o̱r yɛn i̱ deliver yɛn diaal. Thilɛ ram mi lɔr jɔkdɛ mi gɔaa. Ram mi ca dap ala, ram mi ca dap ala thuɔk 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 ciɛ mɛ te kɔn kɔn ni ya dap ɛ ko̱k. Ci ni raan dee mɛ nyir baŋ ɛ ko̱k, ram mi ya dap ɛ ko̱k ca raan mi nyir baŋ for no reason. Bi ben i̱ ɣöö cia gak yɛ raan yɛn te diaal wa dap kɛ gua̱cdɛ ya maar wä dhɔm ya ŋuɔ lɛl ya maar wä ka̱n mɛ war yi ŋak kɛ nɛ ŋak tɔ̱ɔ̱c kɛ ciɛ nyi ŋunikiɛn diaal bia na nyir ɛ gɔaa ca yɛ bi luäŋ. And let cia come to the point to wä ba raan wä deliver bi ni kɔkiɛn bi wä kulɛ luar. Okay, ala yɛn ni yɛ ti tin cɔɔl la kɛ liw wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛ liw nɛn yɛn yɛ video ni kɛ last month. Cäŋ ni riɛk ti kɔkiɛn ni ci lɔ tuɔɔk kɔɔrɛ kän kɛ ni tuɔɔk. Ciɛ mi dee bu ga̱a̱c ben nyuur kɛ jɛ pan kä live video. Ɛ thac video mi cäŋ jɛ cu go̱ri jɛ buɔth sik lɛ ri̱t derɛ ŋä yɔt kä. Kä nyɛ läpä kɛ ciɛk nɛn ni di. Mi kui̱c ɣöö dee raan duɔ̱ɔ̱r nɛn rɛy yiëë kä rɛy niɛn, rɛy niɛn baaŋ nɔnɔ mi kui̱c ɣöö dee Kuoth nyuɔ̱th läk. Kiɛ mi dee Kuoth nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱r mi dee ji̱ tiɛt kɛ jɛ. Ɛn nɛy diaal ɛ gak ɛ ɣä ti la kɔn ɛ nyuth ɛ kä ɣä mäni ɣöö bä gak ɛ raan la nyuth ɛ ŋä. Cäŋ ɛ ram mi te gua̱a̱ la̱t ɣöö bä gak kɛ jɛ. Okay. La ja nyuth ɛ ŋä. But mi kui̱ci min bi ji̱ rom kɛ raan ji̱ ram ɛmɔ. Ji̱ ram ɛmɔ ti kɛ riɛk ala ji̱n ma̱a̱nydu cä lät. Okay. So ɛn yɛn i̱ diaal ɛ tɔ̱ cia pen niɛn go̱r yɛn ɣöö yɔt yɛn ɛ kä ci rual na ŋɔ̱ŋ, ci rual na ŋɔ̱ŋ ala ji̱ cɛ i̱ ten ɛ tɔ̱. Cakɛ bia pal kɛ pa̱ny ni nath. But ɣän cien bi kueth because ɣän ta̱a̱ kɛ lot of people ti kuaŋä control ti kuaŋä coach. Kä telephone dä cu kueth cu bä raar cu wä kä live cu ŋu lɛl. But tëëkɛ ti ca luɔ̱ny kɔɔr nath ti jäli kɛn yɛrɛ kɛ ɣɔk bathä. Ti lɛ cɛy-tan kɛ wa nööŋ kɔɔr. That why bɛ ɣän a bä bɛ ɣän rɔɔdɛ ben explain. Because ŋa̱cä mɛ lät kɛ ɣöö cɛy-tan kɛ liw a jɛn ta̱a̱dɛ ko̱ri cɛy-tan ŋuan kɛn. Bɛ ji̱ luɔ̱ny nɛy tin gak kɛ ji̱ ko̱r cɛy-tan. Bɛ ji̱ luɔ̱ny kuak ku tin kɔn i̱ yɛrɛ. Bɛ ji̱ luɔ̱ny ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r ɛ luäŋ ɛ kɛ ɣöö derɛ ji̱ tiam kɛ jɛ mɔ. Bɛ yi̱k lät kä ji̱. Kɛ ɣöö ci cɛy-tan ɛ bi tiam i̱ wëë ben kɛ ruac bä bɛ raar. Bä raan cɛy-tan jiök ɛ ɣöö ci̱ŋ ɛ ji̱n cɛy-tan luɔ̱ny rɔɔd kɔɔrä. Ciɛn i̱ go̱o̱r kɔɔr kɛ ɣöö cikɛ ɣöö pan kä jɛ ca ŋä kueth a Boc Mel i̱ ti 13. Boc Mel ca ŋä kueth kä jɛ kä telephone ɛn ɛmɛ ɣän gök. Yes, of course, mi ɣän gök Kuɔth Nhial ɛmɔ. Mɛ cuali Kuoth ji̱th ala Kuoth puɔ̱rä mɛ la kɔn a cɔɔl ɔ. Kuoth ëë jiäk jɛ bɛ rial kä nyɛ läätdɛ dɛ. Bä accept. But ci ɛn gök cɛy-tan, ram mi la gök cɛy-tan gua̱n jealousy ŋä ɛ dar, ram mi la go̱o̱r gua̱n kuak, ram mi go̱o̱r kuak ti ŋuan, ram mi nyuan rɛy ti̱i̱ädɛ. Okay. So ji̱ ram ɛmɔ bɛ yi̱k bi nyin cɛy-tan bikɛ yi̱k la̱t. But ko̱ri ni tɛ̈r ciɛ mar ɛn cien lo̱ŋ ni yɛ wän cien yɛ bä liŋ yɛn i̱ diaal in ci ben kä math ni kä mä wuni. But ɛn ko̱r cɛy-tan thilɛ wɛy mi ba tɛr kɛ jɛ bä yi̱k a ba raar a puc ba tɛr a puc gua̱r ɛmɛ tɛ̈r jɛ thi̱n ɔ. But bä yi̱k bä raar bä cɛy-tan jiök no. Ɛn a rɔ piöth bu ga̱ cien bi kuëth kɛ jɛ puc. But ɛn jiök ni yɛ yɛn i̱ diaal ɛn kɔn ɛn cien yɛ bi luäŋ kɛ yɛn ɛ thɛɛr kä cien yɛ bi cual jɔk. But ko̱r la bɛ ja guɛc ɛ gua̱a̱th ɛn dan ɛ ca tuɔɔk thi̱n ɛn mɛ lat ɛn ɣöö tëëkɛ yiëë mi nyuuth ɛ mi yiëë cieŋ mi lät. Mi lät gaat kä mi jiäk kä wee in lat kɛ jɛ, lat kɛ jɛ kɛ ciaŋ kä ɣöö nuääri ca kɛ rial kä kɛn ba kä giŋ. Bi wä ga̱a̱c mi cäŋ a yɔt a math jɛ mɔ cäŋ ɛ dan dee ba la̱r location. Ciɛ cieŋ nuäärä. Kä ciɛ raan kä ciɛ buk ga̱a̱c. Okay. A ciaŋ a wiee kɛ kɔn ɛn ca go̱r kä ɣöö nuääri ba kä ŋa̱r ŋa̱r kɛ jɛ ma li̱w kɔn rɛy ko̱r ni ciaŋ a wiee kɔn. Ala nuääri panykun a ciɛk pal wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cia ro̱ŋ rɛy lam mädun. Ala Kuoth Nhial cɛ tet a woc kä yɛ. Thilɛ Kuoth mi bi yɛ ɣɔr cäŋ ɛ Kuoth kɛl cä yɛ bi ɣɔr Kuoth Jakob ɛn ɛmɔ. Kuoth ɛ tekɛ jaak diaal. Cä yɛ bi ɣɔr ɛmɛ dɔŋdun cä yɛ bi ɣɔr. Ɛn läth cia surrender yɛn tin diaal in kɔn ti ruac kɛ ciöt Kuɔth Nhial kɔɔr Kuɔth. A jɛn bia tekɛ canä mi bi Kuoth, ai sister Sarah. A jɛn bia tekɛ canä mi bi Kuoth Nhial bɛ palukun bɛ kä loc kɛ jɛ. Ca yɛ bi ɣɔr ɛ Kuoth ci Kuoth yɛ pal cɛy-tan a lɔr kä cɛy-tan bä cä yɛ bi luäŋ ɛ ɣöör nɛy tin kɔn la riŋ wi̱i̱ cɛy-tan bä wäk ɛ lät kɛ cɛy-tan ni. Thilɛ baŋ ti bia jek wi̱i̱ cɛy-tan because they useless. Thilɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ wi̱i̱ cɛy-tan kɛ ɣöö tin diaal ɛ lät yɛn kɛ riɔ̱k yɛn kɛ kɛ tet. Jiɛn kui̱c ɛmɛ wi̱i̱ kui̱c ɛmɛ, jiɛn kui̱c ɛmɛ wi̱i̱ kui̱c ɛmɛ kä lo̱k yɛn thuɔ̱k. Ala nɛy tin ɛ Kuoth ɛ cuŋ kɛɛl kɛ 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 nɛy tin kɔn ɛ ŋäc Kuoth ɛ cuŋ rɛy thuk. Ji̱ Ithɛrɛl mi tɛɛr kɛn ko̱riɛn tɛɛr kɛn ko̱r cuŋädiɛn. Okay. Kä ŋäc kɛn ɛ ɣöö Kuothdiɛn ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ, but ca kä dɛp bikɛ ko̱r ɛmɔ bi kɛn ɛ yi̱k tɛɛr kä ŋäc kɛn ɛ Kuothdiɛn ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Yɛn nɛy ti cia rɔ kulɛ ka̱m lat Jɔ̱ɔ̱n nath ɛn dee ɣä bä na tɛ̈k ciɛ mat wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ yɔ̱ŋ Kuoth ciɛ mat dee na thuɔ̱k lia̱a̱ kɔɔrä kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Kɛ ɣöö la raan ɛ ben ɛ tim piny ɛ ram mi thilɛ mi ba raar kɛ ciöt na thilɛ mi nyiɛɛr ɛ raan ɛn ka läŋ mi läk kɛ kɛ kui̱ ran. Ɛn ɣöö dee raan ɛ dee tekɛ riɛk ɛ cäŋ cä gaak ɛ ji̱. Kɛ ɣöö ɣän tëkdä min tekɛ ɣä mɛn ŋa̱a̱ tëkdä ŋa̱r ŋa̱c ɛ gua̱a̱th in da̱a̱n ɛ bëë thi̱n ciɛn dee wä bap ni jɛ gɔw kɛɛliw bä nyiɛr in naath. But mi kui̱ci gua̱th in bä rik ku thi̱n ji̱ ram ɛmɔ bi na kulɛ nyiɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn dee raan lɛ ben nyiɛr a ram mi cärɛ mi jɛn ram mi tuɔɔk kɛ rik kɛ jɛ. Ŋuɔ̱t rɛy riɛk ni mäni ɛn tämɛ ka̱n ni ka̱n rik kän kɛ ni jiɛn. Thiecä ni pali kɛ ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny ko̱ri diaal tin ca nööŋä cɛy-tan. Luäkä kɛ tëë riɛn ɛ ji̱n. Okay. Simple case like that. Thilɛ ma thiec buk ga̱a̱c mi cɛ bä lar buk ga̱a̱c i̱ ciöt ciek ɛmɛ cua le nyiŋu ba naŋ a court. You don't know the law of America. Aŋa mi dee wä naŋ a court? Mi wa naŋ a court min kua deny ni ram mi ca bar kɛ tet. Ba kɔn go̱r ɛ ɣöö ŋak ɛmɔ cɛ ŋak ɛ diɛn kɔn näk. Ba kɔn go̱r ɛ ɣöö ca ŋak ɛ diɛn ni cɛ kɔn näk. Ti ɣöö bikɛ kulɛ come to the point ɛ ɣöö ram ɛmɔ puc i̱ criminal la na näkɛ. Bakɛ kɔn kuɛn kä court. Tekɛ kɛ ŋa̱t ni tekɛ evidence ni kɛ yiɛrändiɛn kɛ payɛndiɛn kɛ cäŋädiɛn bi court kɛ kɔn evidence ni kɛn diaal ɛ tɔ̱. Mi cäŋɛ kɛ nɛy ti nakä na nɛy diaal ɛ nakä na bɛ tämɛ ka̱n kɛn luk. Tin diaal ɛ nakä ni na wi̱c carɛ kɛ mäc ka̱n kɛn luk. Ka̱n kɛn luk buk. Because court cɛ wa käpɛ ni ji̱ baaŋ. Okay. Cɛ wa käpɛ ni ji̱ baaŋ. Because ɛ kɛn ram mɔ mi wa wä yiɛn kɛn cä kɔn ruacɛ kɛn te diaal a tɔ̱ buk ga̱a̱c cɛ kɔn cop thi̱n kä nhiamdiɛn kɛ te diaal a tɔ̱. Puɔ̱ny lɔ yɔrɔ jäcä mɛ naan ɛ luk naath kɛ ɣöö nɛnɛ ca raan näk yan cä nyuur nhiamdɛ. Cä nyuur nhiamdɛ. A jɛn ram ɛmɔ mɛn ca mal a yian kɛ naath kɛ nhiam kä ca raan mal moc kɛ ram. Mi ca ram mɔ wä luk run kiɛ ca yiɛn kɛ pɛ̈th kä ram mɔ dɔ̱ŋ tëë mi cɛ la̱t kɛ nhiam ciɛ jɛn. Ba kɔn go̱r ɛ wä jɛn ŋu cɛ la̱t ɔ. To come to the point to wä nɛnɛ ba ram mɔ bɛ kulɛ tekɛ wɛy mi ba yiɛnɛ. Yin bu ga̱a̱c di ben ja̱rɛ ɣel ni mɛr kɛmɛ ni mɛ kɛn di bɛ dɛn ni diaal a tɔ ci tɛ rap rap. Ni kɛ Nuer community ɛ jiɛc rɔɔdɛ tëëkɛ gaat la nakä i̱ tëëkɛ gaat li̱w bi na wä kä kɔɔth kɛ ciɛ lat ɛn ɛmɔ mëë lät yɛn ɛ yɛn mi cuali ma ŋuɔ mi jɛn tharun yɛn ɛ gat rɛɛth cuan thuan mi jɛn wi̱i̱ nööŋöni luek rɔɔdu kɔɔrä bu ga̱a̱c. Luek rɔɔdu kɔɔrä. Yɛn ka go̱r ba ti diaal ba kä wä bat ma mi thil mi go̱r anɛ kä naath. Nuer community mɛ nyuɔrɛ mɛ ciɛn nyuur kɛ Nuer community nyuɔrɛ kɛ Kuoth Nhial. Nuer community ŋa̱cɛ ca dap thi̱n, ŋa̱cɛ thok duëël kä Nuer community, ŋa̱cɛ dhɔra kä Nuer community. But dam dam ɛmɛ cɛ kam yɛ baŋ kä media ciɛ marɛ ŋiɛr ni yɛ kɛ bu ga̱a̱c jɛ dee tekɛ video ni dɔk. Kä ɣä kä yɛn i̱ diaal ɛ tɔ̱ cia rɔ luɔ̱ŋä la ɣöö ba yɛn ɛ bo̱o̱c mɛ li kä cɔl yɛn ɛ. No, I can't. Ciɛn dee luäŋ la ko̱r ciɛ tɛn la go̱o̱r ɛ wɛy mi ba luäk kɛ jɛ. Bu ga̱a̱c mi wi̱i̱ ben nyɔk guɔn niŋ a gɔaa. Ban kueth ɛ kueth ɛn ciɛn i̱ bi päl kä pay wä rɛw amäni cäŋ ɛ kɛl kä pay rɛw. Ban nɛ cop kɔn ji̱ ciɛn ni bi päl ɛ jɛn ɛ cä jiök i̱ bu ga̱a̱c ɛ wal. Thilɛ tɛl bu ga̱a̱c mi leny tɛl nyi lɛp a thuat. Thilɛ nhiëm bu ga̱a̱c ti leny nhiëm nyi lɛp a thuat. Thilɛ lec bu ga̱a̱c ti leny leny nyi lɛp a. Thilɛ wäth bu ga̱a̱c ɛ ni mi. Ca wäth dhuk kɛl kɛnɛ wäth dhuk kɛl ca kulɛ mat dee kulɛ pa̱a̱r kɛn wäth dhuk kɛl mi jɛn ji̱n bu ga̱a̱c ɛ lɛ kɔn ɛ jiɛl gua̱th pa̱a̱r ɛni. Mëë la gat a kap ɛ go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ kɛ gak ɛ lual ɛn jiäk ɛn leny ɛn ɛ duŋ bärɔn. Mëë la jäli la bu ga̱a̱c ɛ kɔny kɔny ɛ dan kɛ ciel la bäriɛn a do̱n thɔŋ mi mëë ciɛ ji̱n bu ga̱a̱c ɛ ci rɛ wä lɛl ɛ ka nhiamdun wä rial ɛ kä. Ɛn thilɛ nhiamdä mi ya wä rial ɣöö thilɛ lec kä ti ya wä ruɔl kɛ ɣöö bi nhiamdä rɔɔdɛ kulɛ mat gua̱a̱ kɛɛl nhiamdä ciɛ gɛɛr yɛ cak jɛn cak yɛ cak ni walɛ nɔmɔ. So thilɛ yɛn kɛ ben a go̱o̱r kɔɔr ɔ tɔ yɛn nɛy diaal ɔ tɔ. Thilɛ mi naŋ a thi̱n yɔ cä kɛ bä lat bia wä jal kɛ lul kɛ ka̱c kɛ rual kɛ nyieth kɛn kui̱ny ŋuanidun. Kä lɛ yɛn a ben a dɛp. Ala Kuoth känɛ ɛ lar ɣöö ji̱n ci gua̱a̱rdu ciɛ bi depend. Mëë latdä jɛ ma̱a̱th thiec ɛmɔ kä ɣöö nɛnɛ ciɛ ma̱a̱ri tëëkɛ yiëë. Ciek mi ci rɔɔdɛ jiɛc mi ŋa̱r kɛ kui̱ gaan kɔn. Mi dee a go̱o̱kdɛ thi̱n kiɛ dee a wal thi̱n ɛnɔmɔ leŋu. A ram mi ci gaat kä da̱a̱r rɛw cikɛ jiɛn. Mi dee ku la yiëë thi̱n mɛn dee ŋä wä ciöl wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw bia video ni ku wä ciɛɛr. I̱ cɛ ciöl ji̱thɛ ji̱thɛ dun cɛ yɛ pal gua̱n cɛy tɛn bi ya li̱w yɛn diaal thilɛ kɛl ɛn bi kään ni ram mi ŋäth ciöt Kuɔth Nhial. Ce̱tkɛ mëë cɛ ba̱ny piny alam ni wal. Bia li̱w nhiamdɛ Kuothun bi cɛ yɛ pal agɔaa cɛ yɛ pal alɔr cɛ yɛ pal cɛy tɛn alɔr kɛ ɣöö thilɛ mi liŋ yɛn bi wä ga̱a̱c. Ca lar i̱ ciɛ mɔŋ thiaŋ ji̱n i̱ ci dee bä nyuɔ̱ɔ̱r rɔɔdu kɛ ŋä. Ca ji̱ kulɛ luɔ̱ny i̱ bi ben ki̱ bi dhi̱. A ku gɔwdu mɛn ci jiök pan ji̱n ŋu kin wä kɔɔr nyimuɔɔr nya juɔk ɔ dir wä gɔn ni bɛ̈k ni perfume de ko̱di yɛ wä spray dhen wä ba wä spray ɛ wut. Kɛ ɣöö nyimuɔɔr mi ci wä gua̱a̱k kuendɛ ca bul a puɔ̱t ɛ cɔw the back of the day kɛ run tëë wä yɛn kuendun puɔ̱t. Ca dee wä duay ria̱a̱k ni ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn gua̱a̱ mɔ dir nyimuɔɔr thiec kä wut ɛmɔ ŋu lot ɛmɔ mɔ wee duay ria̱a̱k ɔ ci dee ben ciöl a ɣa̱w yɛ ma dee wä gɛ̈l ni puɔ̱th ni bi bä lat ni ma thiecdä. Mi lɛ kɔɔr wa guic ɛn nyimaar mi wä gua̱a̱k kuendɛ wa kuen a puɔ̱t ɛ cɔwdä. Cɔwdɛ mi tekɛn cäŋ kɛɛl wa duay ria̱a̱kni para kä Facebook lɔkɛ. Bi ben nyuur kɛ ɣä ram mi thopɛ ni report Kuɔth Nhial. Bi ben nyuur kɛ ɣä bi ben ki̱ bi dhi päl i̱ thar nyimuɔɔr ɛ lɔk kä Facebook ɔ. Nya buɔ̱k ɛŋu ci wä kä jɛn ji̱ ram yɛ puɔt kuën nya juɔk diri nya juɔk thiec kɛ ŋuni lät itɔ. Kɛ ŋuni lät itɔ diri nya juɔk di yɛ thiec. Kɛ ŋuni lät itɔ di thar ben nyuɔr kɛ ɣä walɛ thɛn ɣöö di riɛn wut nyimuɔɔr kä bi ka dith. Kɛ gua̱thni kɛ tin jäl ithin. Ku yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ku yɛn ŋa lɛ ɣäät ku yɛn wut ɛmɔ ku yɛn lɛ ki̱i̱p yith bi nɛy ti kɔ̱kiɛn ben ki̱i̱p yith kɔ lo̱k ɣöö bi tɛn tin a bi a tɛ kɔɔth thar nyimuɔɔr luek rɔɔdu buk ga̱c muɔl jɛl wun wä käny raar nyɔk walɛ banɛ nyuɔn banɛ buth thi̱n. Ca riɔk kä ka̱n jiäk bä kueth. Because ti yɛn a bi ben a ki̱i̱p yith kɛ ti thilɛ mi go̱o̱r mi dee lat thi̱n ba tin dee lat ba ka pal kɛ. Mɔmɔ ma lat kɛ mɔ kuën nyimuɔɔr ëë ci wä thi̱n. Mi kɛn yɛn tëë wa duac lɛ kɛ wee tuac wa tuac kɛ lany kä Canada. Ka̱n yɔr kä Canada thilɛ kuën juɔc ɛ wi̱c ɛmɛ ti ba wä tuac thi̱n luek rɔɔdun. Kä thilɛ a pa̱a̱t ni ti juɔc ti ba wä tuac thi̱n. Wä car ba tuac ɛ wut mi kuatdä ni ɛ ɣee ticketdä la ɣöö cɔwdä luek rɔɔdun. Ca bi tuac kɛ emergency ni wä car i̱ lööth kɛ ni a rɛy thɔr biɛl i̱ luek rɔɔdun. Ciɛ dee ben kiɛ bi dhi pälɛ ni ma di̱i̱t ɛ jäl kä Facebook ɔ bi gudu bä riɛt ɛ ci nyimuɔɔr ɛ ci wä gua̱a̱k kuɛndɛ. Ci wä jal kɛɛl kɛ bimbor bimbor, you guys, do you guys know wä bimbor is not easy? Bi yɛn Bible ya lat ba kɛ wä kuɛn kɛ ŋuɔ̱t ba liɛl yɛn wä ba̱ny wä carä bia kɛ wä nyɔk ɛ nyuɔ̱n. Ɛŋu lot yɛn ɛmɔ yɛn te diaal ɛ tɔ̱ ɛŋu lot yɛn ɛmɔ? Ɛŋu la kɔn ɛ pua̱tdɛ kä mɔ kuɛn ba wee ta̱a̱ dhɔrä ta̱a̱ dhɔrä guɛt kɛ liɛl wä raar kɛ liɛl wä ti dhɔru. Ɛŋu ci liɛl na dɛk ɔ? Bi nɛy diaal bi na nyuur lɔ kɛl. Deri nyin cɔɔni di kɛ ba lat kɛ ji̱n bu ga̱a̱c päl jɛl wi̱c nyin cɔɔni kun gɔmɔ. Bu ga̱a̱c kanɛ jɛ kɛ ba lat kɛ liɛl ba tëë mi ciɛ wä piss off. Because ci nya juɔk tharɛ dee lɔ kä piɛth bɛ bu jɛl wi̱c ruɔt bä rietdä. Ŋun wä dämɔ cä jɛl wi̱c jiɔk thilɛ bu ga̱a̱c ni päär kɛ nyɛn lɛ bä yɛn wä bu kɛl kɛn wä kä da̱a̱rɛ ci jɛl yɛn päär. Period. Palɛ ɣä kä yɛn gaat diaal nin kɔn guɛcɛ ɣä kä cia lueek ɛn ɣöö cien kueth ka nɛ go̱r bä kueth but I piss off. Because ti jiäk kä community a dee la ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th ikɛ ɣöö cɛy-tan i̱ lo̱k kɛn ɣöö ba nyinkiɛn guɛc lɛɛr waŋä nɛmɛ ca bi kumɛ cɛy-tan cɛ bi tuɔɔk. Bä jɛl yɛn guic 24/7 yɛn ram luɔm ŋɛ wäär kɛn cäŋ dee bä jɛl ɛnɛn. Duŋdun in jiäth kɛn kui̱ny ŋuani ram lo̱k mi guic mi ji̱n gi thi̱th kɛ ɣöö cä kueth guic rɔɔdu kä Facebook dee kɛ ɣöö wä ca bi riɔ̱k. Kɛ kui̱ny ŋuani a liel kä ti jiäk ba liel yɛn a pal kɛ lɔk bi kɛn ɛ ben a go̱o̱r a ta̱a̱n ɛ duel. Thilɛ cɔw ti la kuat ɛ wi̱carä thilɛ cɔw ti jur ɛ thɔr biɛli ti wäl biɛli jɛn na thɔ̱c kɛ kä thilɛ ŋun tin tɔ̱c kɛ liel kiɛn thɔr i̱ thɔr biɛli kä riak kɛ liel kiɛn rɛy thɔr biɛli. Bikɛ na ben a kueth kɛ ŋun lot kɛn ɛmɔ. Ba ti jiäk in dee lueek kä community tin kä Kuoth lɔcdɛ lɛ lo̱k kɛ ba Bible Kuɔth ba kɛ wa kuɛn kɛ wi̱carä muɔc kɛ Bible kɛ ŋuɔ̱t. Kä lo̱k kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ bi raan i̱ ba muɔc kɛ ŋuɔ̱t gua̱dɛ ŋuɔ̱t ɛ ɣöö muɔc kɛ ji̱ kɛ ŋuɔ̱t dhɔru. A jɛn in ku Bible ɛ lɛ lar kɛ tiɛt ɛ ɣöö nɛnɛ. Ala ji̱n mi ci da̱k thöm ni warɛgak kä däk kä du. Kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi ja̱l ɛ lɔr ca bi wee ba cieŋ ruam thi̱n kä thär naath lakä kä Facebook ni kä bi thär naath dial ɛn ben nyuɔ̱ɔ̱r kɛ naath nya buɔk ga̱c mi wi̱i̱ luny lat ɛlɛ. Banɛ däk ɛ guic ɛmɛ a lat ɛ yɛ gɔaa yɛn i̱ dial ti cä refuse today, cä refuse this morning, I piss off kɛ buk ga̱c. Kanɛ jek bi buk ga̱c bä jɛ kueth. Palɛ ɣä kä yɛn i̱ dial ɛn cia jiök ɣöö mi di̱i̱t ɛmɛ gɔaa ni ɣöö ciɛ lɛl. I̱ gɔaa ni ɣöö ciɛ luäŋ kɛ läni. Because ci nya buɔk ga̱a̱c ca dee ben keep i̱ the wal i̱ kɛ lo̱k ɣöö bi tɛn ci naath i̱ bɛ tɛk gua̱th lɔk liel thärikiɛn thi̱n gua̱a̱th mɔ kä Facebook kä kɛ ɣöö tëë ti latkɛ bi dial ɛ ben nyuur kä lac bi buk ga̱a̱c liel lu ka̱m raar war can duth thi̱n. A lat ji̱ gua̱a̱th nyɛ wec gua̱a̱th. Gɛr ɛn thur bi luk kä Texas cumni kä Nebraska kiɛ cumni kä Des Moines, Iowa. Cia na bi ŋɔ̱ŋ ŋɔm ŋɔm kɛ Facebook ni bi yɛn ben nyuur baŋ for no reason. You warning me yesterday ɣöö bi yi kueth ŋäc yɛ ɣöö ciɛn min ci jɛ päl kɛ one two three. Ciɛn puɔth yɛn a mat a ciɛn bi kueth ji̱ raan. Ŋäci jɛ gɔaa ɛ jɛ nɛ kucɛ la ba̱ny piny pan ɣöö ŋa̱c jɛ bi̱i̱ bi lɔ kueth kɛ ɣöö ka̱ny ni ci yɛn kɛ ben a lat ɛ ram mi lat ni jɔw kuɔth kɛn a thäri lɔk kä Facebook. Ba̱nyɛ kä thi̱n kɛ kuɛn nyimuɔɔr mi ci wä thi̱n a ya bi̱i̱ bo̱o̱rä wä yɛn kä kɛn nɛdɛ ci kɔt ci kɔt. Ca ŋuɔ̱t wä lat ti du thi̱n. Ci nyimuɔɔr parä dee wä duɔth kä Facebook gua̱a̱mɔ. A tëë kä puɔ̱ɔ̱ndä walɛ wëë cɔal i̱ CD ɣar i̱ kiɛ cɔal i̱ CD walɛ ɣɛt CD. Wëë cɔal i̱ kɛ don't do this like this. Bi tharu ben nyuɔ̱ɔ̱r kä Facebook kä ɣä. Päli ni tɛn cin nyimuɔɔr mɔ cɛ ji̱ jiök thiaŋ ɣöö ŋu päli ɣöö wi̱i̱ nyin nyimuɔɔr wi̱i̱ kä gɔn a perfume ni nyimuɔɔr di kɛ wee spray ya dee wee spray wut ya kɛ you guy. Cia na embarrass. Cia na moc kɛ mi ca dee ma lat. Ci wut dee bä riɛtdä. Back to sender, go ahead to the nyimuɔɔr bi jɛl nyimuɔɔr wä guic. Bek rɔɔdu kɔr a buk a cä nyɔt kɛ liɛl kan jɛ mɛ lan bä nyɔt kɛ liɛl. Bɛ raar yɔ mi wi̱i̱ wä bɛ raar ban buth thin a gɔaa lat ji̱ gɔaa kan ni kueth. Bä ji̱ kueth ŋuin ma fi. Ban a go̱r a gɔaa wä yɛn thil rɛ thil ram mi luäk ɔ. Ram mi tekɛ yan mi te jɔkda tuukɛ kɛ döth ɛn tämɛ this morning is around 6 ɛn tämɛ. A tuukɛ kɛ döth ram mi tekɛ yan dɛ kɔɔr a tuukɛ kɛ döth ci ko̱rä yɛ dhal kä cɛ ɣä dhal kɛ yɛ gua̱th ɛn go̱o̱r kɔn ɛ thi̱n banɛ la̱t thi̱n cɛ ɣä dhal. Ɛ ɣöö ɣän wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw la wi̱c a ri̱t ɛ ɣä. Kɛ ɣöö ɣän yɔ la ɣän ɛ ben ɛ riöp bɛ yieen nɛn ti kɔ̱kiɛn bɛ kɛ cu wä käp. A döŋ mi la ba ɣän kɔn raan thil nɛy ti kɔ̱kiɛn la yiëëdiɛn ɛ käp ɛ. Dee raan a doth ɛ bɛ luäŋ. Dee raan a jɛn ɛ cä la̱r i̱ ko̱ ɣän ŋa̱c ɛ ji̱ gua̱a̱c ji̱n buk ga̱a̱c ɛ la jäli. Ko̱m ku ko̱m ku ko̱m ilɛ kɔn pa̱a̱r ni a joc kä ɣä ma. Ciɛ ji̱n buk ga̱a̱c mi dee bi nyuur kä Facebook ɛ walɛ kä. I̱ bi tëë mi bi bä lat kä mɛ gua̱a̱ peny waŋdu ba thar waŋdu dial lɛ bä ni. Kä jɛn ji̱n a yɔr kä luɔ̱ɔ̱th bä ni. Kɛ göökun kɛɛl kɛ nyinkun kɛɛl nyɔt yɛn kɛ. Ɛ mi go̱o̱ri yɛ ca yɛ pälɛ lɔr ɛ Kuoth Nhial bia kɛ riöp kɛn nyinkun. Thilɛ Kuoth mi bi cuɔ̱ŋ kɛɛl yɛn cɔl yɛn ɛ wär kɛn cäŋ derɛ pɛn märan. Ci Kuoth Nhial ciöör ran bi ma liŋ a mɛni mi ci surrender la ji̱n kam mi du yɛn ɛ Kuoth. Kɛ ka̱ny ni diaal in ti thi̱n go̱o̱ri thar nyimuɔɔr ɛmɔ mɛ jäl kɛ piɛth bɛ gɔɔ jakä puɔ̱nda. Wä thi̱n go̱r go̱o̱rä luäk rɔɔdu kɔɔrä. Ci dee ben nyuuri bi tɛn ci ni kui̱ lɛ ben nööŋä päli mɛ di̱i̱t ɛmɔ mɛ te na thi̱n gua̱a̱mɔ. Cia raan yian piny kɛ kɛn jal run a rɔk rɔk a wal cia wuni ya liɛl yɛn thiäŋ a wal. Bi kɛn a doth duel i̱ kɛ bia nyɛn cal miɛn i̱ bia kɛ wä lat i̱ bia wut wi̱c ɛn ɛmɛ bia ku bi yɛn wi̱c ram a doth duel i̱ bi yɛn ku la yic yɛn tin diaal in ci rɔɔdun jek lɔŋni yɛn yɛn riɛn ɛn tuɔc tuɔc ya luɔny piny. Kɛ nyieth kɛn ɛ kui̱ny ŋuani cän jɛ ran go̱r i̱ yio̱r ɛ kä Facebook dä bɛ ben ruac ɛ ŋɔm ŋɔm kä jɛ lun yɛn diaal. Thilɛ ram mi go̱o̱rä yɛn a raan kɛl cien yɛ go̱o̱r mɛlɛ yɛn a ben a dɔɔny ciötdä mɔ. That why yɛn thikdɛ ni kun jɛ liɛn biɛn jɛ liɛn a ben a päl. Ba ka lat a kɛn diaal lɛ thilɛ mi palä wer kɔr nya juɔk dɔ luɔ̱k. Mëë puɔ̱ɔ̱di kuënɛ thilɛ nyimaar mi yɛ wä gua̱a̱ kuënɛ mi a liɛl a wä ka̱m raar kä ɣa̱a̱ di̱t luäk rɔɔdu yɛ Gambɛlɛ. Luäk rɔɔdu. La jiɛt ɛ bɛr yiɛt bi na rom kɛ ko̱ri kɛ nyin lerä dee kɛ nɛ tɛn ci na bi cɛ bi wä te thi̱n bi wec wee mi nyieenyɛ bɛ wee mi puɔt ɛ buɔl ŋu la liɛl a yɔr ciaŋ bi na wa nyieny. La wec kɔn lunyɛ wal di bi rɔɔdiɛn wä riɔk luek rɔɔdun mi wa ji̱ cop yɔ cop ji̱ kɛ jɔk nyimuɔɔr. Kööm nyimuɔɔr mɛ bee ben go̱r kɔɔr ma päl ɛ ɣöö derɛ rɔm ni perfume ni ko. Because ŋäc kɔn ɛ kiɛni mi ca ji̱ ben dɔny bi min dokɛ ni puɔ̱nydɛ biɛ wä dɔny. Ɣän ca dee ben dɔny duɔlä kɛ mi lat ɛn ɛ one month ago mi la duŋ yiëë mi nyuɔth ɛn mi lɛ rɔɔdɛ mi ɣöö ya yɛ bi nɛn yɛn ji̱ wal. Cia kɔɔth cia man do̱o̱k gɛl a lat yɛ gɔaa. Thilɛ waŋnä mi bia nyɔk ɛ kumɛ ɛn kɛl luek rɔɔdun kɔɔr. Cä lo̱k wer kɔɔr nya juɔk dɔ luɔth ëë kɔt di kä kɛnɛ dee wi̱i̱ bi̱i̱ bo̱o̱r ɛ wi̱i̱ ɛ yɔc cia bi̱i̱ bo̱o̱r jɛl ɛ ku thuŋ a ba̱ny duäär. Sorry, cien kuɛth ni Kuoth Nhial kä bi̱i̱ bo̱o̱r Kuɔth. Ci bi̱i̱ bo̱o̱r Kuɔth because just a fake. Cia dee cu a ba̱ny duäär wa thär lap wi̱c carɛ guamɛ ruan ɛ CD ɣar ca cɔl CD ɣar la cɔl ɛ diɛn ɛ ɣɛt CD ɛ CD. Please brɛ maar. Bi thar nya buɔk wiɛ bi nyuur kä Facebook kä ikɛ ɣöö jɛn ca tɛn ci nath kä mi jal ni wal thar ti kä Facebook ni nath. Luek rɔɔdu cɛ ji̱ jiök mi wi̱i̱ ben a wal ji̱n buk ga̱a̱c wä ma bi ben dɔɔny ciötdä mɔ kɛ bä lat ɛn lat wi̱i̱ guiɛ telephone dun kɛn diaal a rɔ biök dhäm cä ji̱ jiök ɛn cien yɛ go̱r. I don't need all of you guys. Thilɛ maara mi go̱o̱rä. Ɛn maara kä ruaadä bä maar kɛ ji̱ Kuɔth Nhial tin maar kä. Simple case like that. I don't need all of you jealousy ni diaal a tɔ. Nam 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 diaal a tɔ cien kɛ go̱o̱r. Okay. A ca wee kɔɔrä ben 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 wiakä thilɛ mi go̱o̱rä kä yɛ. I don't need all of you. Ji̱n buk ga̱a̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n la po̱ci ji̱ raan ram mi thilɛ mi cia ma lat ni mëë te kɔn. Cäŋ ɛ sitting down to ɛ ban ciɛɛr ban wä kulɛ car piny ban maath kɛ pi̱u kɛɛl. Ni mëë ku kɔn ɛ jäl ŋa̱cä ni jɛ buk ga̱a̱c mi gua̱n gaak mi pɛn ɛ raal. La gaak yɔm bo̱r nyam yɔm bo̱r mi buɔy ɛ pak buɔy kɛ cärɛ yɛ kɛŋ mac buɔy ɛ buɔy ɛ buɔy ɛ la ciɛ kin ɛ yiër. Mi rɛ kɔn kä ɣöö ma back of the day. Okay. So ɣän ciɛ dee ben nööŋ te diɛ yiɛth nya buɔk ciɛ tɛn ci nu ciɛ dee ben kamä päli thar nyimuɔɔr ëë pa yɛn bulɛ wä puɔt kä kɛnɛ dɛ. Biɛ lɔk kä Facebook bi wut ben yiëc ɛ ku tɛn cɛn ɛ bi na ben keep busy for what reason ji̱n bi puɔ̱nydu. Wut rɔɔdu kä my comment, I will block you right away now. Wut rɔɔdu kɛ pan ɛ ruac i̱ ka̱n i̱ deserve. Mɛ biɛ ben jiök ɛ ŋu ken i̱ yɔt puɔ̱n ɛ mi go̱o̱ri ciötdɛ raan dee bä la̱ri i̱ pay mi ŋa̱c ciötdɛ. Ji̱n kui̱c ɛ Kuoth Nhial kuɛn i̱ Bible i̱ for what reason. Yɛn nɛy tin kɔn in kuɛn kɛ Bible i̱ kɛn yɛn nɛy tin kɔn in ba duäc cia liŋ ɣöö ca lar ɛ gua̱a̱ni kä Bible ɣöö ba duäc i̱ ba jɛ tok kɛ ji̱ gɔal Kuɔth. Pua̱nykun ba duäc ba kɛ tok kɛ yɛ yɛn nɛy tin kɔn in kuɛn kɛ Bible i̱ Kuɔth baaŋ. Tin cia go̱ri bia riet Kuɔth Nhial i̱ bia kɛ la̱t lät. Riöp ɛ yɛ kɛ tëët ka̱n i̱ jiäk mi naan i̱ bä riöp because tension u ciɛ dee bä nöŋä tension u dee riɛn naŋ kä mëë lat kɛ pan mëë lat kɛ live video ni. Dee ri ruac thi̱n ɛ jɛn di lat ɔ i̱ yɔc ci män ɛ kɔ̱kiɛn jiɛn in jäl ɛn wä go̱o̱ri cɔwkiɛn in thil cɔw bi liɛl wun lɔ nyuur ɛ Facebook lɔ yɛ lɔ ruac kɛ kui̱diɛn. Tin ba̱ny ɛ cɔw duel ci liɛl wun ci jɛn a ruac kɛ kui̱diɛn ŋäth jɛl wun kä kɛn ŋɔm ŋɔth ilɛ kɛn ɛ wa lät ŋäth jɛl wun. Ŋun lot yɛn ɛmɔ. Ŋun lot yɛn ɛmɔ. Ram ɛn jiɛn a lɔr wëë go̱o̱ri duun ɛmi wëë go̱o̱r ala jɛn kɛ wä thilɛ ɛ duɔ̱ɔ̱r bi jɛl wun thar wun lɔ kuɛn kä Facebook ciɛ mëë lat diɛ cieŋ ɛ dat. Min nyääli mi nani ku kɔn lɛ rom kɛ back of the day. I̱ tekɛ ɣöö ca gaat kɔn i̱ cakɛ dɔ̱k kuɛn ci ŋuäni kuɛn gaan kä ɣöö bi liɛl ba liɛl yɛn a ba̱ny kɛ duel kɛn cɔk ɣöö ba liɛl cɔn kɛ kɔ̱kiɛn wa liɛl yɛn lom. Ci ŋuäni ɣöö ba kä ɣöö go̱o̱r kɛn gaat kɛ ɣöö jiɛn ji̱n ciek ɛmɔ wi̱i̱ go̱o̱r rɔɔdu bi cɔw thilɛ cɔw mi wi̱i̱ ba̱ny ni jɛ duel ba liɛl yɛn a ba̱ny kɛ duel kɛn cɔk wa liɛl yɛn lom ku car ji̱n buk ga̱a̱c. Ŋu lot ɛmɔ ca lo̱k. Na dee yɛ kɛ tëët ka̱n jɛ kɛ bä riöm ɛnan kä ka̱n jɛ kɛ bä ben kɛ keth mi but I piece of ko̱o̱p mi la yia yɔ̱ŋ a bi yɛn a bä kɔɔr kä jɛ ma päl yɛn car miɛn ni tin jɛl wi̱c car. Ci tension wi̱c yɛ dee bɛ nöŋä wal di̱t ɛ wäkä min di̱t ɛ la̱t kɛ kä Facebook gua̱a̱mɔ. Because that a bimbo right there mi ca kuën a puɔ̱t mi te gua̱n gan duel kɛ jɛ. Okay, ci dee ben ben käŋ a wal ɛ bä kɔn bɛ ruac thilɛ buk ga̱a̱c mi leny ɛ läbä back of the day until today ciɛ leny. Mi dee ben nyuur kä Facebook dee ben ruac i̱ ŋɔ̱ɔ̱ŋ na bi wi̱c na ben a bäk i̱ ji̱n i̱ leny i̱ na ti diaal a ri̱n i̱ ji̱n thi̱n i̱ ji̱n i̱ leny i̱ na kɛ kɛ ŋu lot ɛmɔ. Ŋu lot ɛmɔ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n buk ga̱a̱c ti kä live video dee ŋu leny mɔ ŋu lot ɛmɔ di na ben ruac forward ɛn thilɛ cɔw pɛrɛ ni dee ti ɛn naŋ America yɛn ni diaal in gua̱lɛ kɛn cɔw back to sender wiakɛ kɛ thilɛ mi go̱o̱rɛ kä yɛ. Kä thilɛ ciek mi bakɛ cɔw mat kä America kä thilɛ ciek mi bi jiɛɛn mi bakɛ cɔw wä mat kɔn jɛ mi ŋa̱c ɛ ciötdɛ. Unless ɛ ciek mi ci cɔw ka̱n ɛ kuec jɛ ca ciek ka̱n ɛ cɔw. Simple case like that kɛ mi kuec ɛ ciek rɔ bi la̱th thi̱n. Cɛn kä bi nuɛt te nuɛt yɛn ɛ ti I'm not there with them mi kɛn ɛ nyier yɛn ɛ ŋä. Thilɛ mi nyier yɛ kɛ you guys are good to go kɛ kɛ thilɛ mi ŋɔ̱ŋä kɛ yɛ. Läth yɛn wäth, läth yɛn lɛc, läth yɛn niɛm, läth yɛn ma go̱r yɛn ɛmɔ pua̱nynikun. Just do it. But liɛpɛ alone. Mëë latdä nyin kä latdä kɛ ɛŋu go̱o̱r yɛ thi̱n ɔ ka̱n ɛ latdä tëëkɛ gat mi ca näk ɛ latdä ni ɣöö tëëkɛ yiëë. Ciɛŋ mi ci rɔɔdɛ jiɛc mi lät kɛ kui̱ dholi mi näk a dhɔli. Okay. Muɔcɛ kɛ kɛ yiey muɔth. Ɛŋu la problem ɔ walɛ min di rɔɔdɛ bä nyuɔr kɛ jɛ kä Facebook ni kɛ one month ago. Mɛ biɛ bä lat ɔ walɛ kɛ Sunday for what reason? But kɛ ɣöö ɛn bä diɛl kɛ yɛ kuɔ kɛn yɛn cɛy tɛn ni ca luɔny kɔɔrɔ a wi̱el diɛl kɛ yɛ. Bä diɛl kɛ yɛ mi go̱o̱r yɛn ni kueth kä Facebook ba dee lat. Ba ni mɛ go̱o̱r yɛn ɛmɔ bi yɛn ɛ ɣöö thi̱n kɔɔrɔ kɛ jɛ until bɛ ŋua̱ŋ bi Kuoth Nhial bɛ yɛ duäc kɔɔrɔ. Simple case like that. Thilɛ nɛy ti lamä, thilɛ nɛy ti da̱a̱däŋu, but nyin kun lät yɛn ɛ käŋä bi Kuoth ka luc yɛ kɛ ɣöö bɛ ka luc ɛ yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn cia lät kä jiäk ɛ jɛ bɛ ka luc ɛ yɛ kɛ jiäk. Cä kɛ bi a luc ɛ yɛ lat ti gɔw. Ɛn ni mi ci lät kä raan ca lat ni kä Bible. Ɛn ɣöö mi ci lät kä raan ba duɔ̱ɔ̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn an ci raan lät kä duɔ̱ɔ̱r kä jɛ. Okay. Ɛn ni mɛ li yɛn a go̱o̱r ɔ bia lɔcdä bia ben yar kä jɛ bi Kuoth lɔcdun ɛ yar kä jɛ. Ala Kuoth ɛn la cuŋ kɛɛl kä ala Kuoth ɔ bɛ rɛm ala Kuoth a idɛk. Kuoth ɛ jɛ gatdɛ ni i̱ bi riŋ ni ŋa̱t i̱ nyiŋ biɛtdɛ. Okay. So I have no problem with that. Go ahead for what you want to do. Go ahead for it. You try to do everything but thilɛ mi duɔrɔ. Okay. Mɛ guic mɔ läti läni jɛ ɛn I have nothing. Jathin ɛ Facebook and video thilɛ bu ga̱a̱c mi cä lar ya bu ga̱a̱c lel rik diaal ti bä tuɔɔk kɛn wal before riku. Okay. Thilɛ mi dɔ̱diɛn gɔlä ɛn thilɛ mi cä lat. Ka̱n mɛ ruac ɛn mɛ cä rɔɔdä gak duel ɛn kɛn den diaal ɛn tuɔɔk cien wä thi̱n. Ɛ because a la tëëdä mi ɛ wal. La wa ti̱mɛ mi cä cop gua̱a̱th mi te rɛydɛ kɛ riɛk mi la ka̱n a lɔ̱ŋ wä la pal ɛn kɛ kɛn gua̱a̱th diaal ɛ tɔ̱t in jäl na thi̱n. That why cä rɔɔdä kuɔn kɛ jɛ. Because mi cä wee wa rɛy rikä la wa ti̱emä alɔ̱ŋ. Because la ŋä wa locɛ kä back of the day kɛ min ci ram mɔcɛ jäkä min ciɛŋä. So that why cä rɔɔdä ka̱p cuŋ thi̱n kɛn diaal a ti kɛ ɣöö lo̱c nath ci kɛn päär di raan nɛn ɛ puc päärɛ but päärɛ päärɛ yɛ dɔ̱ŋ cɛ wä kä dipli ciɛ päär ram ɔ dɔ̱diɛn. Okay. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ tëë nyin kä ti cä luuth mi cä wee wa ku ram mi pɛt märkä. Cɛ rɔ wa luäŋä kɛ control. Ŋa̱c jɛ kɛ ɣöö ɣän tëëkɛ mi cɛ kɔn wä lät kä back of the day mëë cä kɔn wä jäl nɛy kɛɛl kɔn ɛ nya duɔth yɔr ɛmɔ. Mëë pay duŋ gatdä yɔr gua̱ndɔɔŋ tuɔɔk. So gua̱a̱mɔ cu nyir wä tekɛ riɛk ɛlɔ̱ŋ kä. So then cä rɔɔdɛ cu ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ gua̱a̱mɔ. Kɛ ɣöö ci yiëëdä rɔɔdɛ wa stop. Kɛ wi̱i̱ ɛn wi̱i̱ kä that why kua̱ nyuur kä jɛ. Ba la palä lɛ ɛn a thop. Kɛ ɣöö di̱n ɛ palä bɛ ram ɔ bɛ tiecdɛ kiɛ yiëëdɛ bɛ ga̱c bɛ yiɛn kɛ ga̱c cieŋ ni a lec cä yiɛn ji̱ dee ci nyuur kä la nyɛ läpä bɛ ram ɔ bɛ jɛ luäk kɛ jɛ because thilɛ kɔn pal mɔ dɔ̱diɛn. Okay. Thilɛ kɔn pal mɔ dɔ̱diɛn but mi canɛ jek bi kɔn bɛ na tɛk ni rɔɔdan. Ɣän mëëdan ka̱n a lar yɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä, ka̱n a lar yɛ leŋu, ka̱n a lar yɛ ja̱ŋ, ka̱n a lar yɛ leŋu. Lar ni jɛ tëëkɛ ciek mi nyothɛ mi lät kɛ kui̱ gan. Okay, which is cä tekɛ nɛɛkä ti ciɛ confirm wee gul kɛ kuäär kɛ jɛ bä mi cär kɛn ɛmɔ. A jɛn ɛ kulɛ pal ŋa̱c ji̱n ciek ɛmɔ mi ca rom ci rɔɔd bi nyɔk ɛ la̱t. Canɛ kɔn pal mëëdan kɛ kui̱ ŋa̱ bä. Mi ŋäth kɔn Kuoth an ɛ puc ɛlɛ kɔn wä back of the day kɛn tin pal kɛ kä America ci ma Africa. Ci na kɔn pal kɛ kui̱ ŋa̱ mëë yɛ ben ɛ ɣöö dee gaat rɔɔdiɛn ɛ näk baaŋ kä rɔɔdiɛn dee kɛ rɔa ŋa̱th. Ca luäŋ ɛn ɛmɔ. Bɛl ɛ kɔn ɛ tekɛ ɣa̱cni mëëdan. Accident ni diaal li̱w nani ciaŋ kɛ accident ni ɣa̱cni. Mëë ca jek ɛ ɣöö ba la̱t lät ɛn pal ɣa̱c ɛn ɛmɔ ɣöö ci kɔn bi tek ci kɔn bi li̱w kɛ accident ni kɛ ɣa̱cni. Ɛnɔnɔ cua luäŋ ɛ pal ɛmɔ ci na pal ɛ na pal kɛ pal ɛ diaal tɔ̱ la ka pal ɛ ɣöö maani kɛ nɛ Minnesota ni. Ɛnɔnɔ cua kɛ la̱t kɛ ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ mëëdan cua kɛ pal kä cua kɛ luäŋ kɛ lätni cua lar ɛ ɣöö yiɛth. Ba Kuoth cɔl kɛ ɣöö ɛn ni accident mi bi ben kɛ ɣac thilɛ ram mi bi rɔɔdɛ nyɔk kɛ liak kɛ accident kɛ run tëë kɔn nyɛ kɔn thuk kɛ accident kɛ ɣacni. Li̱w ŋuni kä li̱w män mëë ca kɛ pal kɛ rɛ diaal ɛ tɔ̱ Nyabuɔ̱k ɛn ni cikɛ cuɔ̱ŋ. Mi ci Kuoth Nhial cɛ tiec nath cɛ bä lɛp rɛy community ɛ nyuɔ̱th kɛ tin kɔn ɛ la̱tdɛ kä naath mi cɛ lɛ ben ɛ walɛ gaat kɔn pekɛ piny kä tëëkɛ mi noor nuɔ̱ɔ̱rä rɛy wec. Rɛy ro̱o̱lan ɛ wi̱i̱ kɛ kɔn i̱ ciaŋ mi tëë guɛy ni ti nyuɔ̱th kɛ kɛ ɣöö puc mi na̱k kɛ yiɛɛ jɛ nɛnɛnɛ. Okay. So derɛ bɛ nɛ duer mi deri bɛ nyuur kɛ jɛ kä Facebook kɛ kui̱dä. Cɛ marä na wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw la bɛ na la muɔc jɛ cuɔ̱ŋ cua ra banɛ ni gua̱n cuŋä bi yɛn ku la banɛ jɛ dee yɛn a bɛ lueek ci yɛn kɔn a lueek ni ram mi dan a lat kɛ riɛk buk ga̱a̱c puɔ̱nydɛ dee tɛ ram mi dee lueek ni pan kä jɛ mi dee wä kä live video dee dee jiök ruac cɛ lat ɔ buk ga̱a̱c yɛ duer. Kɛ ɣän ciɛ lar ɣöö wa na näk duŋ mi lɛl bä nään bä kä live video ni gaat kä ca kɛ näk bä na näk. Kiɛ bä gaat na lam derɛ lɛ ŋuan ɛn mi latdä ni jɛ tëëkɛ ram mi nyuuth ɛŋä mi lät kɛ kui̱ gaat ɛlɔ̱ŋ kä jɛ ni cɛ thöm ni gaat dhɔli lɔ̱ŋ yiëëkiɛn nɛy dee li̱w ɛ tɛɛ puc kɛ gaat dhɔli. But i̱ mi latkɛ kɛ ɣöö nɛnɛ giɛŋɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri kɛ jɛ kɛ ɣöö görkɛ ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ kuɛɛr ɛ yiëë gua̱n jiäkni mi ca luɔ̱ny rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Derɛ ben ɛ problem kɛ ɣä. Mi dee ben tekɛ riɛk kɛ jɛ walɛ mi dee buk ga̱a̱c ben ben kɛ jɛ mi latdä ni one month ago. Kä ma tuɔɔk kɛnɛ ni ciaŋ kä rik kɛ ŋuni tuɔɔk kɛ ma ŋu kukɛ lɛ tuɔɔk. Mi kui̱ yɛn kɛ lɛ guic kä wi̱i̱ kɔn ni ciaŋ kɛ puc nuɔ̱ɔ̱ri tuɔɔk kɛ go̱r kɛ ni ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ kuɛ̈ɛ̈ mi ca ri̱th ɛn go̱r kɛ ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri kuɛ̈ɛ̈ kɛ jɛ mi ci Kuoth Nhial lɛ nyuɔ̱th na kä ɣöö dee pal kɛ ɣöö dee nɔmɔ dee woc. Derɛ ben ɛ problem but Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ. Kɛ year 2026 ɛmɛ mi tëëkɛ ram mi bi yiey kɛ kap piny ɛ puc ce̱tkɛ ɣä kɛ mua̱a̱l. Ba cɛy-tan ba jɛ kuɛth ɛ gɔaa. Thilɛ yiëë mi bi rɔɔdɛ nyɔk ɛ jiɛɛn kɛ duer rɛy run ɛ kɛɛliw a wänä kä Africa. Ni ɛ kɛn thɔr biɛl kɔn kɔn ti nakɛ ni ciaŋ ɛ bär. To ɣöö to approve this to the ji̱ cɛy-tan diaal ɛn lo̱k ɛ ɣöö ba jɔw Kuɔth Nhial ba jɛ approve ɛ kɛn. Dee Kuoth Nhial derɛ pal ɛmɛ derɛ jɛ ka̱n derɛ jɛ liŋ dee nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ mi tekɛ ruɔ̱n. Dee raa li̱w kɛ duundɛ mi dɔ̱diɛn mi cɛ lɛ wä jiäkni jɛ bɛ li̱w kɛ ɣöö lia̱a̱ ca jɛ gaŋ mi cɛ gɔ̱r. Ba lia̱a̱ baŋ ɛmɛ ti ɣä kuɛth Kuoth kuɛth ɛ cɛy-tan kɛ jɛ kɛ riet diaal in gakɛ. Dee Kuoth Nhial derɛ mi gäy na derɛ lat kɛ 2026. Derɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl mi te lɔcdɛ kɛ yiëë Kuɔth dee kɛ rɔ̱diɛn mat dee pal ɛmɛ dee America nɛ kɛn ni kä America a wä ni kä Africa. Cäŋ pa̱a̱r ram a duɔlɛ. Ti ɣöö yɛn ji̱ cuŋni yɛn ji̱ Kuɔth diaal in ŋa̱ckɛ riet Kuɔth. Ti ɣöö dee yɛn cɛy-tan dee yɛn kulɛ kuɛth li̱th. Dee kulɛ ŋa̱c ɣöö tin diaal ala lat kɛ kɛ jɔw Kuɔth kɛn kɛ thuɔ̱k. Mi lar kɛ jɛ tëëkɛ mi lär i̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ɛmɔ lat kɛ jɛ kɛ tëë derɛ bɛn a duer mi dee buk ga̱a̱c ben nyuur kɛ ɣä pälɛ ni riɛk tin kɔn in ca gɔ̱r kä Baibol. Yɛn cuarɛ dhömi kä cuarɛ kuëli kä cuarɛ rɔ gɔny kɛ cak cak kä cuarɛ na näk. Kuɛn ɛ kɛn i̱ ciaŋ wärkɛ cäŋ dee rɔ ya Baibol i̱ dhöm ya kɛ gäk duëli ca kɛ la luaak Kuɔth. Ca kɛ gäk tëë la lueek ɛ na cuarɛ dhömi kä cuarɛ kuëli kä cuarɛ rɔ do̱n näk. Kä cuarɛ na gɔny kɛ cak cak kɛ ɣöö ca kɛ päl ca kɛ lat na luaak Kuɔth kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ in dhom tëë thi̱n 24/7 kä tin kɔn in te ciëëni kɛ ɣöö ji̱ ram mi go̱o̱r rɔɔdu cɔwdu yɛn la go̱o̱r tëë in dɛy dɛy. Ciɛ ji̱n dhom kɛ ɣöö thil ji̱n cɔw. But ci wä te la ba̱ny ni kɛ piny rɛy ŋuɔ̱n yi kɛn bikɛ jiɛɛn wa kä la̱t buk ga̱a̱c ci dee ben nyuur kɛ bi tension wä kuël ɛ ba luɔc ɛ päl i̱ Facebook tension ɛmɔ. Mɛ te nɛy diaal thi̱n. That die piss me off. Because ci gua̱n jiäkni dee wä luɔ̱ny ni jiäk ŋä päli gua̱n jiäkni dun ɛ jäl ɔ rɛy wec. Yɔ̱ŋ yɛn a kɛ dup di go̱o̱l yɛn ji̱ wal lo̱k yɛn wä lat kɛ cia poc ŋu lot yɛn ɛmɔ. Yɔ̱ŋ yɛn a kɛ dup di ko̱o̱l min di̱i̱t ɛ lat kɛ buk ga̱a̱c nyi maar. Cɛ dee lät kä mi cɛ wä gua̱a̱k kuën ɛ bi̱i̱m bo̱o̱rɛ ɛ thar ɛ wä käp yuac ɛ jɔkdɛ. Cɛ dee lat dee jiök luek rɔɔdu dee ben kä live video dee wi̱c muɔ̱n jiök nɔmɔ kɛn ɛ mat kɛn ɛ mat dɔɔra kɔn family ɛmɔ. Kɛn ɛ mat kɛ jɛ wi̱i̱ ak poth this cɛy-tan kä ɣöö min ci lat min ci cɛy-tan ɛmɔ jɛ lat. Ciɛ duunda kɔn family mɔ kɔn liw. You should come forward. Ji̱n buk ga̱a̱c dee ben ben kɛ nyɛ läbä mi ciɛ lar i̱ kɛ jɔw Kuɔth i̱ tëë i̱ bɛ lar ciɛ dee ba i̱ naŋ kɔt jɔr i̱ nyi muɔr kä kɔt first ma wëë dhɔm ŋäcä mɔ. A tëë kɛ cɔw naŋ ni ɛ kɔt biɛ kulɛ bɛ naŋ kɔt. Luek rɔɔdu buk ga̱a̱c kɔr loc kɔ woc comment comment ku wakɛ delete kä wa ji̱ block for now. I piss up. Because jɛn di lat mi ji̱ ram mi thuɔ̱k di ri ben kä Facebook di na jiök mɛ ca lɛɛl ɔ ya nɛn wi̱c muɔ̱n kɛ liwä. We refuse it. Oh. Ciɛ duŋda kɔn diaal kɔn family ɛmɔni kɔ kɔn ni tëë ci wä gua̱a̱k kuën. Jɛn ɛ di ri lat dee wi̱c muɔ̱n kɛ liw yɛn ram mi lo̱cdɛ jiäk dee rɔ biɛt dee rɔ ku ber. So i̱ dee ben ben kä Facebook ɛ dam dam bi bä ruac kɛ ciötdä wer kɔr nɛɛni ku dee la ti̱thi̱n wän kä kɔr ganku kɛ cɔwdu Kɛ cɔwdu mi dɔ̱ŋ wek ruacni jɔɔdiɛn wek rɔɔdu mi ci thil kuak ku ti lätdi kä ci thil ni nɛɛku ti kuäthi. Wek rɔɔdu kɔɔr ciɛn go̱o̱r, I don't need you. Thilɛ mi go̱o̱rä bat thilɛ mi nyiɛɛrä kä ji̱ la buk ga̱c bat ŋuɔ̱t rom la buk ga̱c bat. Ciɛn go̱o̱r kɔɔr rɔ ban ben kueth ɣän kɔn ji̱. Ciɛn go̱o̱r kɔɔr rɔ ban ben kueth ɣän kɔn ji̱. A jiɛn kueth ni ci nɛn pɛtdɛ ni raal yɛlɛ ni kɛ duɔth ni yɛ yɛlɛ ni kɛ duŋ nyaŋ cuɛ nyaŋ. Mi wi̱i̱ go̱o̱r yɛ banɛ la̱thi̱n banɛ la̱thi̱n. Thilɛ ram mi leny kɛ kueth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ go̱o̱r mɛ ban kueth banɛ kueth. Go̱o̱r mɛ leny ŋä mɛ biɛ kueth kɛ yɛ wi̱c mɛ thilɛ jɛ. A jɛn a cä tok ni kä bɛ gɛn ni ŋä go̱o̱r thilɛ buk ga̱a̱c mi leny ɛ lɛpä rɛy ro̱l America. Okay. Ni kä day one ɛ jäl kɔn ɛ jäl cualɛ nyɛ lɛpä kɛ ni buk ga̱a̱c. Thilɛ nyɛ lɛpä mɛ leny buk ga̱a̱c. Until today yäŋ nyuur kɔn run kä peth yiëë ni walɛ kä Facebook wä kɔn buk thi̱n kɛ kueth thilɛ mi bi kuɛthä. Mi leny ɛ ɣä biɛ lar kɛ jɛ i̱ cua ji̱ leny kɛn ɛmɛnɛ. None of this. A ciɛk. So and then mi ciɛ jɛ nɔmɔ ci kɔn rua go̱o̱rä banɛ ben a nhak nɛn ɣöö banɛ rɔɔdan ben a puɔl. A ram a la bit kɛ biɛtdɛ. Mi lɛ kɔn ben a go̱o̱rä rɔɔdan bi kɔn rɔɔdan ben a puɔl, yes, banɛ rɔɔdan ben a puɔl ni. I accept it that way. Mi jɛn bi kɔn jakä gɔwä. Kɛ ɣöö ci raan bi ben a nyuur kɛ ciöör ran bɛ baŋ ba lat kɛ jɔkdu. Ciötdä mɛn cia yar yɛn i̱ diaal a tɔ̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ko̱ tin diaal in yar yɛn jɔkdä kɛ kɛ. Thilɛ kɛ jɔɔdä nɛmɛ ka̱n kä gɔ̱a̱r jɔɔdä. Ka̱n kä gɔ̱a̱r jɔɔdä. Ciɛ ɣän dhööm, ciɛ ɣän gui̱i̱r, ciɛ ɣän puɔ̱ny cien, ciɛ ɣän gua̱n nyiri, ciɛ ɣän nothing, all these things diaal lat yɛn kɛ jɔɔdä. I have nothing there kɛ kɛ. Ciɛ ɣän mi la but ɛ cuth cuth rɛy thɔr biɛli ji̱ kɛn ɛ gua̱a̱c cɛ wä thi̱n ta̱a̱ kɛ ŋuni nyiɛrä na gueeni wa dhɔm wa kual wa ŋa cɔwdɛ naŋ wa ŋa cɔwdɛ lɛl di̱t wa yio̱w gör kä na wa ŋuni la̱t kä na thilɛ kɛ. Go̱o̱rä ni kuakä kä naath nɛy tëë latdä cieŋ ëëdan mi li̱w raan dee cuɔ̱ŋ wi̱i̱ kunyä raan kɛ ɣöö dee ɣä ka̱m ŋua̱lä tin kua̱lä moc kɛ problem ni kɛ ɣöö guɛcä nyinkun yɛn cuäär diaal ɔ tɔ̱ i̱ kɛn cakɛ bä ben a latkɛ. Kä kɛ ri̱thdɛ ni tëë ku Kuoth waŋä lɛ lɛp kɛ kɔaar i̱ kiɛn ɛ kɛn cuäär diaal ɔ tɔ̱ waŋä tueth kɛ yio̱o̱k kä raan yio̱o̱k a naŋ bɛ wee a latkɛ kɛ bi Kuoth Nhial ɛ nyuɔ̱th ɣän ni gua̱a̱mɔ. So ciɛ kɛn dee nyɛrɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ libat ciɛ i̱ tendun ɛ daan i̱ cuɛ yɛŋä bi Kuoth Nhial bɛ jɛ ben a loc ɛ jɔk, you back to sender. Bɛ luɔc yɛ gɔaa min cia nööŋ a läth kɛ jɛ bi Kuoth Nhial a luɔc yɛ läth. Thilɛ mi yar kä. So but i̱ yɔ bi Kuoth Nhial a luɔc yɛ and then bä ben bä yɛ expose bä lat bä mi go̱o̱ri yɛ thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Ro̱ŋɛ kɛ kuëth ram mi ciɛ rialikä pal mi lɛ yɛn a wa̱a̱ bi yɛn a wä ko̱m ko̱m ca juäl ca juäl kɛn juäl kɛn juäl. Ɛn cä thiec mëëdan ɛ thiäŋ thiäŋ ni cial ana kɛ thiäŋ duaar i̱ kiɛ kɛ paak thiäŋ duaar ko. Gajak ɛ thiaŋ, Gajok ɛ thiaŋ, Nyiŋu ɛ thiaŋ, ŋu ɛ thiaŋ. Cä thiec kɛn ni kɛ thiäŋ duaar ɛ tɔ̱ tin jäl ala thiäŋ tɛ tɔ̱ la ley tɔ̱ cial kɛ na tɔ̱ kiɛ kɛ really paak. And then thil ram mi loc ɛ ko̱ mi kɛ paak ca dee puɔk ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ kɛ thiaŋ kɛɛl kä ruaadɛ. Kä mi jɛn thiäŋ duaar ɛ da̱a̱ la cial kɛ na thiäŋ ko̱ thil kɛɛliw ɛ mi dual dual ɛ jɛn la but ɛ kɛ wuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Thil ɛ dual dual ɛ jɛn la but ɛ kɛ wuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ rɛy duaar kɛ jɛ ko̱ ca cuŋ ɛn thil ŋäc kɔn ɛn in dee wä thil kɛ dual dual. Ni ɛ ciötdä mɔ I rebuke it. Ka̱n ɛ cɔl kɛ jɛ ciɛ ciötdä kä ca bi mɛr cɔl ɛ thiaŋ. And then I rebuke that name kɛ ciɛ ciöt mi gɔaa, it's not a clean name that. Kɛ ciöt leni ti cam ni na buɔk bɔ. Ɛ jɛn ɛ ca lar i̱ buk kɛ ji̱ Marine Kingdom. Thilɛ mi matdä kɛ buɔk ni Kingdom. Thilɛ kaar mi cɔal i̱ buk. So kaarä cɛ yiɛth yiɛr. Ala ɣöö nɛnɛ. And then nɛn bat dapä kɛ jiɔam dapä rɛ nyuac kɛ pay wäl kɛl mi yɛ pay wäl kɛl ɛmɛ. So bat dapä nä ko ci juac cikɛ döny that way kua lɛ cɔl inɔ ca ciöt ɛ yar mëëdan bat ka̱n ciöt ɛ yar ciɛ ciöt mi jiäk. So ciöt ɛ ciöt mi gɔaa, so good to go ji̱n buk ga̱a̱c jiök ni ji̱. So good to see you wä ci nɛn. And then buk ni kɛ mal mi wi̱i̱ bän kä live video go̱o̱r yɛ kɛ kuëth go̱o̱r yɛ kɛ ruac banɛ lat. Mi ciɛ yuat puɔn ciɛ bän thiec dee lar thik dee li kɛ ŋak ca bi wa lat ni live video. Ɛn ɣöö i̱ ŋak ɛ ciöt ɛ cɔal ɛnɛ mi ŋäc jɔw Kuɔth dee riɛ cu jiök Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ. Ala mɛ cɛ nyuɔth nyɛ ŋa̱t mɔ thurɛ ram mɛ cɛ nyuɔth ɛ käm ni ɛ ciöt ɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Da̱rɛ ciöt ɛ lɛ wä kämi. So that is how the people are praying. Mäni ɛ kɛn ji̱ pal ni pal lɛ kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi Kuoth nɛmɔ ɣä confirm kä ram mɛ dɔ̱diɛn bi raan pal bi ɛ lar i̱ gua̱a̱r di̱n mɛ cɛ nyuɔth ɛmɛ wër nyuɔ̱th ni ɛ ŋak. Kɛ ɣöö bakɛ kulɛ mat kɛɛl kɔn ɛ jɛ ɛ jɛn pal pray ji̱ Kuɔth. Bible kuɛn ni ɛ leny yiëk ɛ kuɛn ni an dee mär pal leny yiëk ɛ kɛ din pa̱ny. Ciɛ ni dee mär copä ciɛ ɣän kuɛn Bible ɔ ciɛ ɣän kɛn din. But ci Kuoth ɛ ben ka̱m muc ɛmɔ te ram ɛ kɛ muc kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ ci Kuoth kɛ rialikä kɛ jɛ ti bɛ tëë gua̱a̱ndɛ bɛ jɛ ta̱c kɛ kɛ. Ciɛ ɣän gua̱n pal ɛmɛ di̱i̱t bä ɔlɔ̱ŋ kɛ ɣöö gua̱n ji̱ pal i̱ ka̱n thi̱n bi rɔ puɔt bi ɛ thop bi nɛy tin kɔn i̱ ci Kuoth kɛ yi̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p pal ɛ ja̱thi̱n. Bi kɛn wä pal kɛ jɛ so canɛ rɔ bi nyɛr kɛ kɛ. That why ɛn ni kɛn tin cuali ma ŋuni bä tu. Lac ni luaak kun tin kɔn ɛ te kɛn thi̱n kɛn ɣɔw ti kɔn kɛ liw cien ti thi̱n. I'm not there because nyi rɔl ŋak nɔm ni ti kɔn ɛ ŋak i̱ ɣän ŋäc nɛmɛ ɛ ŋak ɛ ŋän ŋän lɛl nɛmɛ ndi ɔ cien ti thi̱n. I'm not there. But nyin kä ŋa̱c ɛ gua̱thkiɛn tin jäl kɛ dupkä. Thät kä kɛn ti thilɛ gua̱a̱r dee wal wä jiäk ti ram mi nyuurä duel a nyuɔrä rɛy kuakni a nyuɔrä wi̱i̱ kuakni kä. Thilɛ gua̱a̱r dee wä no̱o̱ni kɛ thi̱n ɣän wal i̱ dee na bɛ näk kɛ kɛ dee cu rial i̱ kuak kä kä kɛ kɛ. Tin jiäk nyin kä kɛ kɛ dee kɛ cu rial kä dee nyin kä dee kɛ cu gɔw. Ɛ ram mi kula thiec ni rɔ puɔn ɛ pal ɛ ya dee ben nyiet ba ɛ mɔc ɛ video ni for no reason. Ji̱n Buk Ga̱a̱c mi ku but thi̱n a la video but kɛ wak but kɛ mɛ ŋi̱c lɔcdu jɛ mɛ kɛ cɛn bä lat kɛ language mɛ ɣän ta̱a̱ kɛ riɛk ba wä kɔŋ ni ɣän tämɛ telephone diaal. Africa, America. Ɛŋu ci lɔ wä ruac inɔ nin mɛ naan ka̱n a la di ruac inɔ this and that yɛn i̱ diaal thilɛ ciɛ man ikun la wä kɔɔrun thilɛ good friend ikun te yɛn thi̱n thilɛ ŋu. And then te yɛn gɔw yɛn you guys are good kɛ ɣöö bi yɛn a but kä la video ni kɛ ciö nath but the shame is a ɣöö ji̱ raan mi wi̱i̱ but kɛ ciö ram mi thilɛ mi cɛ lät kä ji̱. Ala Kuoth Nhial kɛnɛ piny ti kɛɛl kɛ ram mɔ. Ala Kuoth la cuŋ a kui̱ cuŋä ni ciaŋ. So biaŋä yɔ̱ŋ, biaŋä nyiɛr, biaŋä guir, biaŋä ŋuɔl kä ruëy. But kɛ end of the day bi buar kɛnɛ poc bɛ loc ni bɛ loc kä cɛytan. Ca la riɛk thi̱n ɛn ɛmɔ ce̱tkɛ mëë ca gatdɛ. Ca jɛ ŋa̱r ŋa̱r but cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gatdɛ. Ci nɛy tëë kɔn dee guic ɛ ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. Cu kɛn lɛ wä nɛn jɛ kɛ diɔ̱ɔ̱n ni wä cuɛ rɔɔdɛ lɛ wä jiɛc li̱th ɛ bɛ lɛ wä cuɔ̱ŋ ɛ nyɔk. So cu buaydɛ yuɔk wä jɔɔc ɛ nyɔk mäni ɛ ɣän ɛn tɛmɛ bia ŋul kä ruɛy. One day kɛ buɔ̱m Kuɔth Nhial mi wä Kuoth kɔn wä jakä tiek bi nɛy diaal a ti bia ga̱a̱c nhiam Kuɔth Nhial kɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö nyɛ läbä ca ram mi tetdɛ. But kɛ ciaŋ riäŋ bä thil ram mi lenyä kɛ ciaŋ riäŋ. Ɛnɔnɔ ciɛ ji̱n Buk Ga̱a̱c ɛn ɛ yɛ yo̱o̱ lat ɛ ɣöö thilɛ wäth Buk Ga̱a̱c mi leny wäth nyɛ läbä, thilɛ tɛ̈l Buk Ga̱a̱c mi leny tɛ̈l nyɛ läbä, thilɛ waŋ nyɛ Buk Ga̱a̱c mi leny waŋ nyɛ läbä, thilɛ lec Buk Ga̱a̱c ŋuäni ji̱n ya lec ku rialikä a nhiamdu rialikä, thilɛ nhiamdä mi ya rialikä, thilɛ lec kä ya rialikä jɛn cak yi Kuoth ɛ cak nhiamdä. Cuŋɛ ka̱n a cuŋɛ ka̱n a lɛ lam ɛ gɛt gɛt ma rany rany. Bi ba kulɛ bä rialikä America mɛ bee pieth kulɛ ben ja pärɛ. Ka̱n ɛ ka̱n a lat ka̱n wä thi̱n thilɛ kɛ yio̱w tɔ̱ ni ɛn duŋ käm Kuoth kɛ bɔ yio̱w diaal a wa. Lat kɛ ni kɛ wäth ɔ lat kɛ kɛ ŋu. Lɛl kɛ ŋu kɛ kɛ dee lɛ ni kɛ nyin kä ti kɔ̱kiɛn. Dee la ni building ni kä kɛ kɛ. Dee kiɛ ɣöö warɔ rialikä ba ben guic ɛ gɔaa kɛ ya tɛth ɛ la mi rany rany ni ya ɣɔak raar kɛ ɣöö lök ɛ ba tɛth ɛ gɔaa Kuoth. Ya ɣɔak raar la mi rany rany. Thil mi naŋ thi̱n ni mɛ gurɛ kua nyin kun lɛ guic kɛn bi yɛn ɣaa go̱o̱rɛ tɔ̱tɔ̱ nɛn thil mi yɛrɛ kɛ ŋä. Ayo nyiama kua jɔk kɔr kɛ tɔl kɛ muɔ̱n ɛ Kuäär Yecu Kuoth Nhial tekɛ lɔk Kuoth kɔc ɛ lɔc Kuäär Yecu. Ɛn ɛ jɛn ca kulɛ jiök ji̱n puɔ̱nydu. Ji̱ pal ti thi̱n ca kulɛ jiök ji̱ la pal pa̱nyɛ bɛ pal bɛ pal bɛ pal bi Kuoth bɛ pal bɛ loc. But gua̱th in dan ci thuɔ̱k kɛ pal thi̱n la bɛn a ti kɛ yiey ti lɛ ji̱ bɛn a attack. Gua̱th in dan ca ji̱ attack. Then bɛ pal in dan bɛ duɔth gua̱th in dan cɛ duɔth thi̱n kä ca pal ca loc already. Cä kɛ jiök ya ca jiök ya yiey tɔ̱ kɛ yiey ti ca rial kɛ kɛ tet kɛ bikɛ tet kɔn lat kɛ ji̱ bi kɛn kulɛ lɛl. So kɛ ɣöö nɔ ɛn thilɛ riɛk thi̱n. Lɛc kä buɔy kɛn ka̱n mɛ wä liɛm kɛ wal tuuthä duel wal ɣöö ba met kɛ ni mɛr kɛ mɛ ba kä lɛ wä toth lɛc kä. Good to go. Kä ca lɛc kä bä lɛ moc kɛ kɔm bä kɛ ɣöö bä lɛ wä kuäär kɛ lɛc ti tekɛ kua̱m. And then ba kä lɛ wä rial kä ba kä wa ko wa mi ca lɛc ku wä toth ti kɛ ti la wa tɛt kɛ ba kä lɛ wä moc kɛ mɛn yɛ päm ɛn guiy ɛnan bikɛ lɛ wä bä raar bikɛ rɔɔdiɛn wä yi yɔ ba kä wä nyɔk kɛ diel ala business ti kɔn. Kua̱ kɛ ka̱n mɛ ro̱thin. Thilɛ lɛc kubayä bä dee la ka̱m ŋa̱ raar ba lɛ yuɔrɛ kubayä yɔ ba kɛ lɛ toth gölä ba kɛ lɛ lath rɛc ɛ nyɔk thilɛ kɛ kɛ ŋa̱ so. And then I'm good to go but ca lɛc kä bi lam lo̱o̱ kä ca lɛc kä bi yar ɣöö kɛ ɣöö na bi lɛ wä kuäärä kɛ ɣöö thilɛ yio̱w nɛy dee lät kɛ dee diaal tɔ̱ kɛ ji̱ yio̱w ni ci Kuoth bi ca bɛ tuɔɔk ba lɛc kɛ lɛ wä ŋa̱r ŋa̱r kä ba lɛ wä po̱o̱k ni mɛr kɛ mɛ thilɛ yio̱w dee bä pɛy kɛ ɣöö ɛn po̱r bä thɔn bä thɛ kuak kä thɛ yio̱w. So ni jɛn kuäär malä poth yɛ kɛ thaak ɛmɛ yɛn nɛy diaal ciek guic but yɛn nɛy diaal bi yɛ gɔny ɛ tɛk kä live video ɛn ciën ɛ go̱r bi ji̱ ram mi wi̱i̱ yɔt kä yɛ wi̱i̱ luäk. Ɛ yɛn ci luäk pan i̱ ci dääl ɛ wä kueth i̱ ci ŋut dääl ɛ wä lɛl no. Mi wi̱i̱ bä lan ruac ɛmɔ cu wä yɔt kä. Cän ɛ go̱r kɛ ɣän mɛ la a nyuɔ̱r kɛ kä live video thil ram mi la bä mi lɛ jɛ ben a ri̱i̱t ram mi la ben a ri̱i̱t kɔrɔ ni nyan ciɛw nyan dɔɔc. Yɛn te diaal lɛ pa̱th ci kul te diaal lɛ ti ram mi ɣo̱r kɛ jiɛtdɛ. Ciɛ mi go̱o̱r ɣän ɛmɔ kɛ ɣän mi la a dɛm kɛ mɛ dee ilɛ te ram kɛl mi dee rɛ dɛ bä nɛn. Mëë nyɛ ko̱r yak kä bee cäŋ ɛ dan ni na ɣöth kɔn nyɛ ko̱r yak but it's good to go kɛ. Yes, ŋäc nɛy diɛl la ti la diɛl kɛ kɔ kɛ naath kɛ kɛ. Ŋäc nɛy diɛl la. Okay. So ŋäc nɛy diɛl la. Okay. Ɛn mɛ ta̱a̱ ciɛ wä thilɛ la mar ta̱a̱ kɛ mar diaal ɛ ko̱k rɛy America mɛ. Ni ɛ nyimaar nyɛ kɔŋ rɛk nya yɔw nyɛ dee maar pan ci ko̱r ciɛ tɛr ko̱ a thiee dee wä ji̱n ci ko̱r tɛr. Ci wä loc ni kä köp ɛ köp ni kɛ 2024 ci wä wä ni kä Facebook nyɛ läbä min ca lɛ nyɛ läbä jap thi̱n. Mi cä päl ɛ ciɛ lät ci köp wä nööŋ biɛ ben tɛr ko̱r nyɔk kä Facebook. Yes, this right. Jɛn ko̱r nɔmɔ ca köp dee ya wä nyɔk ciɛɛr nyɛ dee maar. Ciɛ wä nyɔk nööŋ kä media pan köp ɛ tuɔk ɛ ko̱r kɛ jɛn ni kɛ 2024. And then ciɛ wä nyɔk nööŋ pan kɛ wä kueth kɛ kɛ nyin ka luaani dee diɛw ɛ lɔcdɛ wä ŋok ciɛ do̱r wä nyɔk nööŋ raar ciɛ ciɛɛr pan yɛ bɛ nööŋ media. So good to go. Thank you. Rɛ kɔn ɛ tɔt ko̱r to go. Kɔn dɔɔra mi wëë cop ala ji̱ gɔal wanɛ yɔ. Te nɛy kɛ ko̱r pɛn raal ba ci nɛy na lɛl. Ci nɛy na dɛp i̱ yɛ wee bän dhɔra ciɛk akɔ wa. Wec buay, wec buay dɔ̱ɔ̱k, wec buay dɔ̱ɔ̱k ɛ guɛc ɛmɔn cieŋ ɛma Ruth Mac ɛ luali. Gaat jiöni bi nɛy ɛ waŋ ɛ mac. Ɛ mun maat jɔɔcɛ kɛ cieŋ buay dɔ̱ɔ̱k ɛ man dhuɔ̱c ëë. Mun maat jɔɔcɛ kɛ cieŋ buay dɔ̱ɔ̱k ɛ man dhuɔ̱c nyään nyiman wuni jɛn ɛ kui̱ gat ɛma lɛ lar cieŋ ɛ nɛy diaal dee kɔr i̱ nyɛ lɛpä tɔ̱n kɛn kui̱c kɛn ɛ lar raan ɛ nakä. Tekɛ kɔr nyɛ lɛpä, nyɛ lɛpä kui̱c kɛn ɛ tëëk gaat man wala kɛn a kuäthɔ. So cäkɛ jiö cuar diɛ thi̱n ya jiö dämaar in di̱t ya jiö mɛ luäŋ ɛ ko̱r yɛn ɔ. Ala ɣän kɔn mɛ te gɔn kä Facebook ɛ gaat maar ka̱n guic ciɛ maar diaal ka̱n guic yɛn i̱ diaal in dɛp kɛ ŋa̱c kɛ yɛ one by one ɛ ɣöö nyɛ däpä la dɛp kɛ ni ma ciɛ maar ŋa̱c kɛ jɛ. But ca bɛ ŋa̱c, but ŋäc kɛn ɛ ɣöö kuäärä kɛ cɛy-tan cä kɛ jiök yɛn ti̱ti̱ kɛ ti ca ɣa̱c yɛn rɛ kɛ kɔɔr a cɛy-tan. Ɛ jɛn ko̱r cɛy-tan kɛ ɣöö cɛy-tan la ji̱ a go̱o̱r ɛ dup ti ŋuan ti kɛn ti bɛ jɛ kueŋ piny kɛ jɛ. Ba ciötdä yi̱k yuuth ɛ puc ɛ naath kɛ ɣöö jɛn ɛ ca la̱t ɛ cɛy-tan mi yual ɛ dɛɛr ɛ liɛm. Mi ci cieŋ mi di̱i̱t ci ɛ nyuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ kuak ni kä mɛ tekɛ wäth ti di̱t mi car mi cɛy-tan mi ɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ nyɛ läpä duɔ̱ɔ̱l kɛɛl. But kɛ ciöt Mathayo te nɛy palä kɛ ɣöö ciek ɛ ca nyuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ kuak ni kä mɔ ba kapɛ ba yɔny ɛ mi jɛn mɛ ci nɛy röm ɛ pan kä jɛ kä cɛ thuɔ̱k cɛ pa̱k. They back to sender lo̱o̱ nyin kä diaal cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kɛ ɣöö gua̱th ɛn cɛ wä kuɛ expose thi̱n ɛ Kuoth Nhial. Bikɛ ko̱rikiɛn ku nööŋ kɛ tin ci nyin kä yar bakɛ ku ben nyieny bakɛ ku ben kuëth i̱ yɔ bikɛ cu loc gua̱th länikiɛn kɛn diaal thilɛ mi yär thi̱n nɔmɔ. So bi ɣän ben a puɔth ni yɛ gua̱a̱th nhiam Kuɔth Nhial ba ya ba̱ny a yɛ buar kɛn a puɔth cäŋ yɛ kueth ŋuɔ̱t a ɣän nyɛ läpä tɛlä rɛk thi̱n nɔmɔ. Because mɛ la yɛ ŋɔ̱ŋ a cia̱a̱n nɔmɔ ni duel ikun. Ɛ mi go̱o̱rɛ yɛ ɛn ma thiec mi latdä ni yɛ lɛ yɛn ɛ but kɛ wiee yɛn ɛ nyuŋ go̱o̱l kä Facebook ti ban kɛ naath ti ci tɛth. Ɛyɔ, ɛŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. I̱ yɛn i̱ ca yɛ lät thuɔ̱k Kuoth Nhial kɛnɛ piny yɛ pal cɛy-tan a lɔr ba Kuoth i̱ yɛ duäc kä duäc cɛy-tan dun yɛn i̱ tet kä den bo̱o̱rä ti̱ti̱. Tɛ lär ram mi ma naŋ i̱ cɛy-tan i̱ wa lɛl di wa tueth kɛ ɣöö yɛ nyirɛ kɛ wa ŋu lɛl buɔ̱ɔ̱dɛ kɛ wa yio̱w go̱r. Ɣän bä go̱o̱rä yio̱w, ɣän bä wä kä maŋu, ɣän bä a bä moc kɛ yio̱w, ɣän bä nyɛ ŋu bä gɛr bä riey nhial bä gɛr bä ŋu bä gɛr bä lät kɛ thuk bä nyɛ ŋu bä la̱t. Cien ŋa bä la̱t kä te diaal a tɔ̱ because ŋa̱ jɛ Kuoth ala Kuoth puɔ̱rädä. Ŋäcɛ kɛ te diaal a tɔ̱ min bɛ la̱t rɛy tɛ̈kädä kɛ kui̱dä. Ŋa̱ jɛ cɛ rial kä ci raan bi luäŋ kɛ wuɔ̱c bia kä gal a puc yɛn ji̱ cɛy-tan kä taam ni kä. But bi gua̱a̱th bɛ ben mi bia ga̱a̱c kä jɛ ɣöö okay taam ëëdan gat gal ji̱ puc kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ. Wut ëë lar ɣöö nyɛ läpä nɔmɔ kɛ 2014 mëë ta̱a̱ dhɔrä mëë cä kɔk kä di muɔ̱ɔ̱c. Ëë wut mi wut Gaa-jaak mi wut Ciëny Aja̱a̱n mi cuali Biɛl Col mi cɔ ca̱ŋdä. Cɛ na jiök wut ɛmɔ cɛ na jiök ciek ɛmɔ. Thilɛ jɛn cɔw mi thuɔ̱k kä jɛn ëë ŋuɔ̱t ɛ ka̱n ɛ dak. Thilɛ jɛn cɔw mi thuɔ̱k duŋ mi tëëkɛ cɔw mi thuɔ̱k duel yɛn i̱ ca dee lɛp kɛ ki̱i̱ dee lɛp kɛ nim rɔni. Ala nɔmbɔr te tuany kɛn dɔɔrä kɛ kɛ. Kɛ ɣöö nɛy dee cieŋ aŋä kɛɛl ŋa̱ckɛ la̱tdä ci wut kɛnɛ ciekdɛ ci kɛn a leny ɔ la̱t. But ca bɛ leny i̱di ca bɛ leny kɛ ɣöö ci nɛy ben da̱k kɔn ɛ dee liɛm. Cɛ kɔɔr ɛ ben moc kɛ cɛy-tan dee liɛm mi la thöpɛ ni den ni ciaŋ but det diaal ɛn kɔn ɛ thöp kɛ thur ni kä kɛɛl inakɛ. Dee det kɛn man pɛlɛni diaal kɛ nyaawnikiɛn diaal inakä rɛy kuakni kä kä nakä rɛy tɛkädä. Kɛn dee diaal a tɔ̱ bi yiëëkiɛn wiee a nhiam Kuɔth Nhial bikɛ gony a ka̱n ni gony ala puɔ̱nydä. Mi wä nɛy gony wä rɛk kɛn yiëë diaal a tɔ̱ locdiɛn wi̱i̱ yiëŋni gua̱n tɛ̈r ma yɛn yuan diaal a ti̱i̱ kɛn diaal bia wä rot. Te mi go̱o̱rä thi̱n ɛn ɛmɔ duecdun ɛn ɛmɔ kamidun yɛn Kuoth kɛ Kuoth kɛɛl kɛ cɛy-tändun ɛ nööŋ yɛ kɔɔr. Mi cuali dee liɛm dee liɛm ëë yɛ ben ɛn gua̱a̱m ɛ dee riet kɛ thok duëël ɛn ɛmɔ ŋäcɛ ni ɛ yɛ dee pieth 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 kɔn ɛ nyɛ läpä. Ŋäcɛ ni jɛ ɣöö kɔn ni ti nɛy kɛ ko̱r gua̱n tɛ̈r jɛn kuɛ na la jiö män nɛy diaal a tɔ̱ cäk a luäŋ i̱ duɔth nyɛ läpä yɛ bä luäŋ. Jɛn ɛ lar ɛ yɛ nɛy ŋu yɛ lɔcdu da̱r mɔ la tuɔth ni yɛ wä tuɔth ni thäl pakir kɛ ɣöö jɛn mi go̱o̱rä ni yio̱w kɛ ɣän jiäk näk ɛ ɣä thilɛ yio̱k ɛ ba lɔ kamɛ. Ti yɛ tɔ̱ bɛn kuakä diaal yɛ kɛ naŋ yɛ duel ɛmɛ yɛ kɔk yɛ kuak yɛ yio̱w ɛ cam yɛ cal thä puɔt gaan kɛ cam ɛ ŋu go̱o̱rä kɔɔr ɛmɔ useless. Yɛn te diaal a tɔ̱ yɛn useless ni kɛ kuec ma go̱o̱r yɛn ɛ kɔɔr ɛmɔ. Nan living life mi ti tɛr kɔr yi nath. Nan living life ciɛ ɣöö ji̱n te li̱i̱ kuak nan living life ɛ ɣöö ji̱n mi ti kɔr yi nath ni ciaŋ la gui̱c ni ɣöö ji̱n bi te gak gak ni kɛ nath ji̱ rap bi mɔ thil li̱i̱ life bi mi guam mi ku settle. Ciɛ ɣöö ci duel thiäŋ i̱ bi wä pur rɔɔdu run bä laŋ rɛm ni kä wä nyoth. And I don't need all this because yɛn i̱ diaal la thiec yɛn lɛ bä duel a ni ŋäc yɛn duel kä thil ram kui̱ duel. Ni di diaal tëë ŋa̱c kɛ duel kä cɛ yɛ kɔn jiɛk mëëdan kɔn ni tëë tuuk wä bi jiɛn wä dɔr. Kɛ run tëë ci duɔth jɔk ni back of the day, I think that was 2003. Cikɛ yual nya yual kac lɛc. Cikɛ yual nya kɔŋ wi̱i̱ ya̱t. Cikɛ yual nya pin ɛ bol. Cikɛ cuali ŋa nyiri ci kɔn ruecä ni kɛ kɔn dhiec. Kɛ kɔn dhiec tëë tuuk ɣöö bi kuak bikɛ ɣɔɔ dɔr ti cuali jɛn. Ti cuali do̱r lam ni kuakni ti bi na cieŋ kɛ kä America. Wä kɔn ɣɔɔ dɔr kä California ram ëë no̱ŋ kɔn ɛ ciek cuali nyan ciɛw thɔt kä California. Cu nɛ kɛ ju cu nɛ kuak ɔ gucur cu ram ɛ kuak ɔ kɔk ɛ jɛn jiaat ti bi yet du cu ram ɛ jɛ kɔk. Cu mëë ci ram ɛ jiaat ɛ kɔk cu nɛ gër thɔr biɛl cu nɛ yök ɛ duec. Cu nɛ gath cu nɛ yök ɛ duec cu nɛ kuak ɔ diaal ɛ tɔ cu nɛ kɛ gual. Cuakɛ gër nɛy ni kä California ram ëë ko̱kɛ nɛy. Aman nyan dɔw ni nyan ciɛw thɔt. Ɛ jɛn ëë no̱o̱ŋ nɛy ni kä California kɔn män ɛ ti̱i̱t ɛ yal inyɛ lɛp ɛ that ɛ ti̱i̱t ɛ bä yɛn bɛ ruac kɛ jɔkdɛ ti̱i̱t kɛn kɔn ëë tëë tuuk ɣöö bi tekɛ jiɛn kä Nebraska wec mi cuali ɣöö ma ɣa̱. Okay. Jiath dak jiɛn kɔ da̱a̱r ɛ kɔn ɛ nyɛ kɔŋ ya̱t ɛ kɛn kɔn ëë tëë kɔn jiɛn kɔ deliver kä ɣöö ma ɣa̱ cua nyi̱t cua nya bol kɛnɛ nya kac lɛc. Cua kuakiɛn cua kulɛ nyɔk anaŋ lɛ gee tuäk a cop thok duëël lun bɛ kuak ku diaal bɛ kɛ dieth piny. Okay. Dho̱o̱ diaal tëë cieŋ thi̱n ŋa̱ckɛ duëlkä. Ciɛ duel ti la tɛ baat baat kua̱l mɛ bä yɛn bä nyuɔth kɛ liak. Yes, mi ca kuak bɛ riɔt ɛ gua̱n tɛɛr kä jɛ ben tekɛ rik cɛn bä wä lat ni wä gör kuak wä lat ni wä mɛ dap ɛ Kuoth Nhial thilɛ kuak ti jälɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jalɛ kɛ puɔ̱nydä kä mëë ta̱a̱rɛ cieŋ ni lat ni lat kɛ ni duel juac ni cie mat ti cieŋ thi̱n. Thilɛ mi ŋɔ̱ŋ thi̱n nɔmɔ thilɛ mi yɛrɛ thi̱n ba ta̱a̱ kɛ gua̱a̱th tɔ̱cä. Cien thil gua̱a̱th tɔ̱cä kuakä diaal mɛ kɔm ni kä mäni TV ni kä mäni jiɛnkiɛn. Cä kɛ juɔ̱r ga̱rac because gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛ kuecɛ kän cä rɔ jɛ kɛ ɣän jäl. And I'm not living here go̱o̱rä gua̱th kä ti kɔ̱kiɛn ni bi wä cieŋ thi̱n. I don't need ɛ ɣöö bä tik ŋuan bä kɛ nööŋ duel. So thilɛ mi ŋɔ̱ŋ thi̱n nɔmɔ. So don't worry about ɣöö ŋu wa buudɛ kuɔm kuɔm a ti̱c kum ni ti ya piŋ ni kɛ kuak. Ɣän ka̱n mɛ luäk America gua̱a̱mɛ mɛ te na thi̱n ni thilɛ yio̱w di ya mɛ yak ɛ ciɛ kumɛ ɣän mɛ gɔ̱a̱rä kä America. Jal ni jɛ ni baak ni lɔrä ni kɛ Kuoth Nhial jälä. Lueek rɔ̱dun kɔrä. Cien thilɛ duel kumɛ ni la ciaŋ kä America mɛ jurä ɣän. Okay. Röŋ ɛ gua̱a̱rä mɛ cieŋ thi̱n wä nyiek kä da̱rɛ wä ti. Cuarɛ pua̱ny na cuarɛ ka thapä kɛ ti nan living life ti thilɛ gua̱a̱ wä na thi̱n jɛn ɛ lar yɛ pan yɛn ji̱ kuaŋ ni tuɔk ɛ deth kɛ wa 25 bi wec muɔl. Tuɔɔk kɛ yɛn ba gɔn nhɔk wi̱i̱ ria̱c nhial bi na ɣöth kä ji̱ bo̱o̱ni tin kɔn wun Nigeria nan ji̱ bo̱o̱dɛ tɛth. Mi ba na wä nhɔk thi̱n ɛ ɣöth na thi̱n kɛ laŋ rɛm ni kɛ nɛ kun. I̱ ba kɛ naŋ wi̱i̱ ria̱c nhial bi na kulɛ wä rɛy bo̱o̱ni tin kɔn ɛ wä na thi̱n ni wa na thi̱n ɛ bi wec tekɛ nyɔc. So ɛ jɔk do̱r ni mani yɛn ɛ kuakä ka thi̱n ka̱ŋ ɛ ga̱rac. Ɛ ga̱rac. Cɛ ram kui̱ kuakä wi̱c mɛ. Ku bay dä ku bay ni dɔ̱r la bä dä ca kɛ guer kɛ pi̱w. Ci ɛ te la te ni na bat bat ca gɔp a gat kɛ te ti luath ni a lil ya yuɔr in guamɛ rɔk rɔk. Wi̱i̱ wä duel wi̱i̱ dɔc ni jiök cɛ ca da yar wi̱i̱ dɔc ni jɛ nyic duel in guamɔ ci wä wanɔ wi̱i̱ dɔc ni mi kui̱ nyic. Nöp ci ɛ ɣän mi nyuɔr a gua̱dä mi nyuɔr tin, I don't give a fuck with all this because ŋa̱ jɛ ti gan kä min ci jiɛn bum ni jɛn alɔŋ kä kuak ti yɛ kɔn ciɛŋ duel min di̱t cia nɛ la ɣän thurɛ da post ni kä di mɔ in guamɛ ma sik bɛ rom cia nɛ ni ti ji̱ ben dhɔrɔ ŋäc kɛn dhɔrɔ. Ku bay ni kä tin gɔw tin nyin cäcä thi̱n ni kiɛn ni di̱t ŋa̱c kɛ la ka̱m ni kɛ raar kä dolap ni tëë ci ben ma gua̱ri kɛ gatdä ŋa̱c kɛ dhɔrä. So thilɛ mi ŋɔ̱ŋ thi̱n a tɔ̱tɔ̱n pap biɛn kɛ te yɛn kɛ put ni ŋa̱c kɛ ni tëë a cieŋ kɛ lo̱ la pap ɛ di la that ɛ di duel ɛ tëë di̱t di ma ga jak ma ga jiök. So thilɛ mi yɛrɛ ɣän ɛmɔ ca jɛ gua̱r mɛ try thin for this moment like dä. Ɛ mi go̱o̱rä ŋä as long as jakä gat rä ja wäkɛ duel igɔrä. Te lacdiɛn thi̱n te kuandiɛn thi̱n. Do I give a fuck with that? Cia nɛn cä wä ni kä Alaska cäŋ ëëdan cä wä lät thi̱n ɛŋu dhal ɛmɔ? But I need something else mi go̱o̱rä wa plan wä kuakä ni duel and then I have to bä wä nyɔk kɛ kök thi̱n. So then a na bä kok kɛ ŋɔm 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 kɛ ti ci kɛn kɛ lät kɛ tetkiɛn ilat kɛ kumɛ America mɛ kɛ tet duel ya kueŋni kɛ thi̱n yɛrɛ kɛ tɔɔyni. Kiɛk ni ci thi̱n ɛ guamɛ. Not living life ni moving a ŋa̱t ni moving mobile ti ba move ni kɛ tet kɛ ŋa̱t ni. Cikɛ na bä ben jut. Jɛn tɛ diaal ɛ luɔk kɛ wec tɛ wä nyɛ lɛp ɛ kɛn duel mɛ nyuɔth duel a give fuck wä nyuɔth duel. Who care about nyuɔth duel wa yɛ cɔal thi̱n ɛ duel cɔɔni. Tëë cɔw di nööŋä thi̱n. Luek rɔ̱dun ya na ŋɔ̱ŋ ŋɔm ŋɔm ɛlɔ̱ŋ. Put ɛ takä jɛ thɛr ram kui̱c ɛ la takä ɛ put ɛ ni nɛy tëë ŋäc ɛ la takä ɛ put ɛ ni. I do put ɛ la ket ɛ kɛ bieyni ma layim ni mëë ciɛk ɛ päl mäni ɛn tekɛ ka thi̱n kɛn kuakä ma koro̱cni. Koro̱cni kɛn ti tekɛ kutdä kɛn ti thilɛ mi thil kä. Okay. Ti tini kɛ pa ko̱rä kä thilɛ mi thil kä. Nyin kiɛn ɛ tiek ɛ gua̱a̱th thil pa ko̱ri. Kiɛn ɛ tiek ɛ gua̱a̱th thil kɛ thi̱n. Kuak diaal ɛ tɔ̱n palä nɛ kɛ yakɛ. Okay. Kɛn ti kɛn koro̱cni kä ti la tekä kɛ put ɛ ni kɛ put ɛ ni kɛ ka thi̱n. Ti la takä. But I don't need to do all this because it's not my business. Gua̱a̱th la ni ŋɔm ŋɔm ni wa biɛl kɛ kuak wa ŋuak takä kɛ cieny ŋun kiɛ ni di thil riɛk kɛ kɛn nyin kiɛ lät. Thilɛ mi ŋɔŋ thi̱n kɛ mɛ ŋa̱c jɛ thilɛ problem ni la da̱t kɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ nɛmɛ yɛn a tha̱t ɛ duel mi te mulaak. Mulaak ni kä mi ya Friday yɛ ku thuɔ̱k a lat kä IBP mëë ta̱a̱ kä wä ma. Kä Friday nac bänä lät bä ku thal kɛ mulaak ni bä yöt kɛ kuän wä la yöt kɛ kuän kɛ tet ŋän nyɔk kä gat wecɛ. Bä yöt kɛ kuän bä thal mulaak dä mi dɛɛr kɛ mulaak dä mi bo̱r kɛ mulaak dä mi tɔ̱c a go̱o̱r mɔ thal kɛ rec kɛ köp. Bä kuakä yu lath kä piri̱cdä kɛ Friday nac kɛ Saturday nac duel a la bakɛ thilɛ mulaak. Ram mi bä yɔ mi go̱o̱rɛ wä ba thol i̱ mulaak ba thol mulaak bä cu nyuur bä cu tak ni put ni kä wi̱i̱ kɔam ni kä duel mi col col. Ku ba jiath ɛ gat nyimaari ba rikä jɛ la bɔɔbɛ wä nyi lɛpä kɛn ku ba ni ti ku kɛ lɛ lon ni ŋot ɛ tɔ̱a̱k wä ti. Ɛnɔnɔ mɛ ci na mäth ɛ kä tɔ̱ni. A jɛ la wä kɛ wä jɛn ɛ gua̱n mɔŋä la mɔŋ kɛ ŋa̱c jɛn bɛ wä bɛ rɔ moc ɛ ku ba ya na bä ben ŋɔ̱ŋ ɛ living life ni cɔt ɛ ni. Ɣän cä rɔ jek ɛ ɣän moving person mi go̱r ɛ gua̱th kä ti muɔ̱p ɛ thi̱n. Muɔpä kä Africa kä muɔpä wen ɛ cɛn rɔ go̱ri warɛ moc kɛ ɣa̱c ti thiak thiak di yali. Liali kɛ lɛ wä kɛ gua̱a̱th ɛn ci Kuoth riali kä gua̱a̱th mëë jɛn gua̱a̱th bi nyi lɛ bä cieŋ thi̱n bä kuakä bä kɛ nyɔk ɛ nööŋ. I have no problem with that. But mi yɛn ɛ di thil plan ɛ gua̱a̱th mi kun ɛ go̱r yɛn kɛ ya yɛ ji̱ cuɔk ɛ gua̱a̱th mɔ. Then mi go̱ri ci thil mi naŋ ɛ thi̱n cuarɛ wi̱cdä jot a raan guäri nyɔk ɛ ciötdä nyɛ lɛ bä duel ɛ duel thil mi go̱r ɛ duel duek ɛ rɔɔdun. Ta̱a̱ kɛ duel gɔ ta̱a̱ duel mi tɔ̱a̱c ɛ thi̱n. Ta̱a̱ kɛ plan ɛ kä ti go̱r ɛ ŋän ti ŋa̱cä. Cua wi̱c naath bi kuɔk. Cia na ŋɔ̱ŋ a thap thap kɛ pa̱ny nath, a thap thap kɛ pa̱ny nath. Ɛŋu gör kɛ na kɛ kɛ mɔ pa̱ny nath mëë lɛ na te thi̱n wal dee wec. La rɔɔth yɛn duel min gɔaa bi yɛ clean a bi tetdu bɛ gɔaa thi̱n bi cieŋ thi̱n. Tëëkɛ kuak kɛn go̱o̱r kɛn ɛn thilɛ gua̱a̱ yɛn kuak pap thi̱n ni Africa. A nyin ka la̱tdä. Luɛk rɔɔdun kɔrɔ ɛn mi cakɛ päl palä kɛ tet. Kɛ ŋa̱c jɛ ta̱a̱ kɛ riɛk ci riɛk da̱a̱ ɣöö nɛnɛ i̱ kuak ŋäc yɛn kɛ ma tiɛk ka̱a̱ŋ kä ɣä kɛn diaal tiɛk duël ti kɔn tiɛk kal ciɛr ma tiɛk mään. Tiɛk thilɛ tiɛk kɛ dak kä ma tiɛk kal ciɛr. Mäni giɛli ti räw kɛ na mäni tiɛk guic ti kɔn mi yɛn ŋa lath ɛn tɛ is not because of that cä kɛ duɔl kä ga̱rac ka̱a̱ŋ kä ga̱rac kuakni. Because ɛn ta̱a̱ kɛ nyin kä ti kɔ̱kiɛn ti te wi̱i̱dä ci nyin ka ɣöö bä bän te ŋɔm ŋɔm ŋä Facebook ni ba ŋɔm ŋɔm ba lat ciɛ kɛ bu ga̱a̱c. Mi bäny ni riɛkdɛ piny la joc ni party ni kä Africa ni kä ŋa̱t ni kä Canada kɛ party mi bäny a gua̱n ni piny gua̱a̱mɛ duel a bi bo̱r yuɔk tɔw bu ga̱a̱c luek rɔɔdu kɔr. Cu ti lo̱k cukɛ bi ben go̱r ba ben ka̱m raar kä thim mi lo̱k thi̱n kä thim mi go̱r thi̱n kä thim mi kuɔ̱c in buɔl thi̱n. But cɛ nyir gɔ in a bi dee ben nyuur kä Facebook ba tin cin bä nööŋ kuɔ̱ny ni riɛk a di̱i̱t ɛmɔ mi te kä media. Pal kɛ jɛ. Ti lɛ män ka lat bia lo̱ŋ ni ciɛ kɛl mi kulɛ wä go̱r rɔɔdɛ cɔp bi thär ku lɔ cuël kä live video kä jɛ kuɔth yɛn nɛy. Cia puɔ̱c that the reason why piss me off bi naŋ kä nɔmɔ. Kɛ ɣöö ram mi tekɛ cɔw mi bäny ni cɔw duel is ruac ɛ ɣöö dee kueth. Ro̱ŋɔ kɛ ɣöö dee jɛ kueth kä ro̱ŋɔ kɛ ɣöö dee jɛ gɔny nhiam Kuɔth cɛ thilɛ cuɔ̱ŋ nhiam Kuɔth amäni ji̱th ëëdɛ amäni Kuɔth ɛmɛn ciɛ dap amäni Kuoth ɛn ciɛ cak. Simple case like that. But ciɛ problem dee ɣöö wa̱c ɛ nööŋ a problem ram ciɛ bän dɛp pälɛ riɛk dɛm mi ca la̱t ɛ la jɛn kɛ ɣöö jɛn cɛ wä kä pa̱a̱t ɛ nyiman. Ma lät nyiman ti jiɛk ɔ te thär kä Facebook mi cɔal i̱ CDR, ca cɔl i̱ CDR, CDR nɛ ciɛ my brother cɔal i̱ CDR. Ca dee ben päl jɛ i̱ bap na ben nyur kɛ ciötdä tiɛk ɛ message Kuɔth mi yɛ la na ba ciöt na bä lar. Ɛŋu ci kɛ go̱r wut ɛmɔ ma jäl kɔr nyimuɔr kɛ spray dämɔ. Ɛŋu ci kɛ go̱r wut jäl kɔr nyimuɔr kɛ spray dämɔ. So ɣän cä thuɔ̱k wa kä gaatkä a thilɛ ram mi bä ji̱ ram mi bi a yɔt kä mɔ yɔ mi ji̱n wut ko̱ ŋa̱c jɛ tia̱k kɛ wut ni bi a bä ruac. Ëë mɛn daani ci dee wä kueth i̱ yɔk i̱ cieny ŋunikiɛn luek gä ni raan. Ëë wut nɛɛnɛ kɛ one day bɛ ben bɛ ŋa̱c go̱o̱ nyɛ läbä ni mɔ mɛ ca dɛp kɛ jɛ mɔ walɛ ni bä wä kä live video kɛ kui̱dɛ ji̱n ciek ji̱n nyɛ läbä dɛp ɔ. Cäŋɛ ji̱n ciek bä ben kä live video kɛ kui̱du kɛ ɣöö nyɛ läbä la dɛp kɛ ni jɛ. Mi ciɛ lät ji̱ ram ɛmɔ cuɛ ruac kä messenger ɔ. Kɛ ɣöö mɛ la na dɛp kɛ mɔ te mɛ ŋa̱c kɛ jɛ. One day bä na dɛp ɔ puc cäŋɛ dɔ̱diɛn a yɛ la̱r ɛ ŋuɔ̱t yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tɛ guic ɛ ti̱i̱t tɛ ji̱ duɔth kä lac tɔ kä bi lacdä lɔ guic. Mi wa̱a̱ wä ben ɛl puc ɛ puc ɛ cuali nyɛ läbä that mi wa̱a̱ wä ben ɛ cä yɔ̱ŋ ɛ cɛ tɛ̱ kuak mi cä math. Mi wa̱a̱ ben kä live video kɛ ciöör ram mi thil mi cɛ la̱r ɛ bä lat baŋ. Ɛ bä raan bä ruac baŋ ram mi thilɛ mi cia nɛn kä jɛ mi cɛ la̱t. A raan a rɛɛt ni ɛ kɛ dɛy ɛmɔ. Nyɛ läbä min ci lat i̱ ɛ duer. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ciet ni bi la̱t. Kɛ ɣöö ci ri mi nyur kä Facebook kɛ raan baŋ kɔn tɛn ciet ni ya teth ni ɣöö ba ben kuɛn ni ɣöö kɔlɔŋ dhuaarä, kɔlɔŋ dhuaarä mi latdä ni pan kɛ jɛ ŋi̱eecä ni rɔɔdä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee tɛ nyiäkdɛ mi dee that kɛ läk lɛ ɣä ŋa̱c kä Africa, but nyiäk ni Africa dee kɔn thilɛ that mi ŋäc kɛn ɛ dhaatu. I̱ ɛ duun ɛ latdä dee buk ga̱c ɛ wä kuɛth ɣä ca bi cɔl that kɛ luaani ɣän cɛ pen that kɛ luaani because tɛn ciet ni tëëk kä kuakä. I cook, I do what I want because ci tɛn ciet ni bi tekɛ ɣöö ɣän ba car ni ɣän ba wä live video tëë mi ca lat cieŋ ɛ ba gua̱n ɛ kulɛ wä kueth. Because mi ti kɛ nyin wut kɔ̱kiɛn di lät you get busy for them. Okay, but mi ji̱ ram mi thilɛ ti lät di ci rɔɔdu keep busy. Ni nyam mɛ nyamal ci wä ni nyam a din ci bath. And then mi ji̱ ram mi thil ŋa̱t di ɛn ca dap in kuɛth ɛ kuan la lat di duɔl ɛ ram mi la lät ni nyin kä ti puɔ̱n ni. Nyɛ ɣɔ̱k ŋu lat di mɔ nyam mɛ. Ai wek cuat kɛ rɔ cien wek a ca wek kɔɔr a ben. Okay, ɛn ca wek kɔɔr. So liɛpɛ alone ɛn ca dee ben nyuɔr kä Facebook pal kɛ mi di̱i̱t mi tekɛ spray ni dee buk ga̱a̱c wä gɔn ni bɛk spray ni nyiman ni nya juɔk pan. Derɛ kɔt kɛ jɛ kɛɛl kɛ jɛ ram ëë wä bi̱i̱ bo̱o̱r rɔm ni kä kɛn nɛdɛ derɛ spray ni kɛ wä lath ɛn ɣöö dee ba wä lath CDR kiɛ cɔal i̱ CDS. Nɔnɔ derɛ kä wä spray dee nyiman wä rialikä jɛ derɛ moc kɛ makap to control all this situation ɛ ca nɛn kä media. I̱ kä derɛ ben nyuur ɛ walɛ bɛ tɛn ci nath kuɛl ɛ wä wocä media bɛ tɛn ci nath bɛ bɛ nööŋ nyɛ buɔk kueth nyɛ läbä nini. Dee nhɔk kɛ that dee te yɛn wä go̱rɛc kɛ ŋu. Kä nyieth kɛn kui̱ny ŋuan ɛ jɛ ram ɛ ci wä kɛn nɛ dee bɛ wä bul puɔt. Ɛn tëë bul nyimaar mi cɛ wä kɔt mi ya kɛt nɛ dee kɔt kɛ kui̱ dee wa bi̱i̱ mbo̱rɛ wa rɔm thaarɛ kä ba wä lom bɛ video dee wä com ni kä telephone nyɛ läbä. Kä nyieth ɛ bɛ luan ɛ CDR ŋu kɛ ciɛ ca cɔl CDR. I don't know the name of these people. Okay. Ba ben ba kua tɛn ci nath kualɛ bä ri̱t i̱ ba ben guic ni nyɛ läbä pal kɛ mi di̱i̱t ɛ jäl kä Facebook ɔ. I̱ ba kualɛ ben guic ni wä nyɛ läbä kueth kɛ buk ga̱a̱c ni kä Facebook kɛ buk ga̱a̱c mi thil tɛl mi thil wäth wäth ɛ kɛl ɛn wäth ɛ kɛl wäth kä da̱rɛ wäth ɛ kɛl pa̱r kɛn därä ben kueth dee ben nyur kä. Buk ga̱a̱c mi gua̱n ga̱a̱c mi ŋäc nɛy kɔn nɛy diaal ti̱n wal ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋäc liw ni kä Nebraska mi thil ram mi rom kɛ jɛ yɔm bo̱o̱r nyal mi la waŋda rɔɔp kɛ puɔ̱k. Kɛ ɣöö ya nhiamdɛ bä rialikä ya lɛckɛ rialikä ya ŋutdɛ rialikä ya nhiamdɛ ben riee ca ben rol thi̱n. Derɛ ben kueth bɛ ben nyuur bänyɛ tɛn cin ni na piny kä media ba kɔrɛ ben moc kɛ problem ni ba na kɔrɛ ben wä kä tɛn cin ni lɛpä. For what? Ca ŋut rom ŋɔn jɛ buk ga̱a̱c back to sender mi nyam di̱t. Ci bä live video kɛ ciötdä. I don't want you and I don't need you. Kɛn balaŋ diaal ka tɔ̱tɔ̱ kɛ conference kä Facebook cien kɛ go̱r ba ben wee ŋɔm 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 yɔ cien kɛ go̱r. Bi ga̱a̱c ilɔ lɔ niɛn thi̱n ilɔ lɔ buth thi̱n bɛ rɔ jiäk mi jäk thi̱n ɛn gua̱a̱m ɔ bɛ lɔ muɔ̱n thi̱n kɛ ɣöö tɛn cɛn nya juɔk dɔl wuɔ̱th ciɛ dee bɛ nööŋ kä kunɛ dee ben kuɛɛr pal tɛn cɛn nyiman. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la lueek ni min ca lat ala mi jiäk yɛn mi jiäk ɛ ba̱ny thaarun. Biɛn a biɛn yɛn ben kac ɛ raw bi yɛn da mi dɔ̱diɛn bi yɛn thɔr thɔr waŋdɛ bi yɛn ɛ ben ka̱m raar. Why? Dee ben lar i̱ ɣöö bi bä ruac kɛ ciötdä tëëkɛ gaat i̱ wa ciöt kiɛ lar i̱ lar i̱ tëëkɛ ram mi ciɛ lar i̱ tëëkɛ ciek mi a nyoth kɛ luaak Kuɔth. I̱ ba ciötdä bä lar päl i̱ tɛn ciötdä di̱i̱t ɛmɔ wi̱i̱ ɛ ba̱ny jɔɔdu. Nya buɔ. Ŋu lot ɛmɔ. Kɔn ni ben a rap rap ɛ nɛk ɛ duŋ duɔl dɛɛŋ i̱ tëëkɛ gat mi a ɣä kual i̱ a yieeku naŋ ɛ duɔl dɛɛŋ mi a ba lat ca i̱ ben yuany poth. Lɛ yɛn a bɔ yɛn nɛy ti la wi̱c ci rialun kac. I̱ ci wut mi ci daap gaat i̱ cɛ duundu cɛ däl ɛ cam bia tharun jiöör kä live video yɛr mi daap wäl jɛ lun ŋä yio̱w. Ɛŋu lɛ yɛn ikun a päl bi yɛn ben ɛ bä kä ŋä? Yɛ a kuak ɛ ben lat i̱ yɛ bia kuak jal kɛ kac kɛ lul kɛ kiɛn kɛ kui̱ny ŋuanidun. Kä lɛ yɛn ɛ ben ɛ go̱r bä ɛ ben kap rac yɛn mi la nhiak guic ɔ nyinkun kä thil mi la a naŋ thi̱n ɛ yɛn nɔŋ cieŋ a guɛcä kiɛ yɛn nɔŋ thil a waŋ. But it's none of my business. That why län a bit but mi ci diɛl wut ben käkä bä nyin ku bä lat. Because mɛ no̱o̱ŋ käkä bä ben a latdä. La nɛy luaak Kuoth ɛ kɛ nyin cɔɔni kä jiɛn ti a buɔlkiɛn puɔ̱t ti kän ŋuɔ̱t woc ti ja ŋuɔ̱tkiɛn kueŋ luaak Kuɔth wa ti jiäk latdä kɛn cɔal kɛ ni thi̱i̱t i̱ ɣa̱t i̱ thi̱i̱t i̱ ɣa̱t ni. Kɛ kɛn kä Facebook ni kä pälikä kä kɛ ciɛ muɔɔri ci ruac kɛ kui̱diɛn. Bi bä ruac ni ji̱n kɛ kui̱dä ɔ cɔal ɛ CDU wala cɔal ɛ CD ŋu, I don't know. I don't know. Kuɛ ciötdä. Ha? Dee bä ruac kɛ kui̱dä ku tɛn ci na bi kuc ala gɛr kä media i̱ ba kɔlɛ bän kɛ ni ɣä buk kɛ nɛ nyɛ lɛ bä kueth kɛn. Päli mɛ di̱i̱t ɛmɔ. Kɛ nyieth luek rɔɔdu kɔɔrä nya gua̱a̱r gɛr thurbilu kä Texas. Ti ala ɣɔr 11 hour ber gua̱a̱mɛ biɛ ba lat ɛmɛ go̱o̱ri kä ɛmɔni. And I don't need you. Kä kuayä ji̱ bä tu ŋa̱cä ni buk ga̱a̱c ɛ gɔ̱ŋ ciël ëëdan ëë la jiɛl mëë. Tɛnɛnɛ I don't know this buk ga̱a̱c ɛmɔ mɛ bä bɛ ruac kɛ ciötdä mɔ kä Facebook ɛ nɛn ni ca̱r ŋu kum waŋdu mɔ ya waŋdu yɔt kɛ ya waŋdu wä rialikä. Ca waŋdu wä rialikä jɛn kum waŋdu kɛ gilath ni ca̱r ɔ. Ca waŋdu wä rialikä kɛ yɛn na bia cuuc kɛ riali pua̱nynikun kä. Bia cuuc kɛ riali pua̱nynikun kä ca waŋdu wä rialikä ya waŋ. Ca waŋdu wä rialikä bia cuuc kɛ riali pua̱nynikun kä lo kuɔr Yecu back to sender lo bay o kuɔr malä gaat kä pok la rialikä.